Gɔaa nɔŋ yɛ gua̱a̱th mɔ dee ci duɔl bath. Naro malɔ. Naro malɔ malɔ. Malɔ. Tuɔŋ malɔ bä. Happy Sunday, happy Sunday, jɛ marä kɛ tuŋ gɔw. Monica, Monica, Monica. Bia päl na kä canɛ ciɛŋ, canɛ ciɛŋ jɔk dɛ lɔŋ diɛ. Gat nya cuɛ ji̱n a thi̱n nɔ ma ci bath nɔ. Gat malɛ lɛ yɔr kä yɔk ɔy. Happy Sunday, happy Sunday. Yɛn ɛ diaal a tɔ. Happy Sunday, cɛn cɛn. Gua̱ndɔɔŋ malä malä. Nit nyɛɛl. Good morning, Monica. Buɔ̱n ɛn ɛ evening kä yɛ diɛ jɛ morning kä nɛ gua̱. Long time nyam gua. Monica. Happy Sunday kan, man gua, happy Sunday gɔy mi gua. Happy Sunday to everyone. Man mi gɔaa lɔ. Happy Sunday, Andrew. Guy Bob Comedy, happy Sunday to you, my brother. Man mi gɔaa gat dee, man mi di̱i̱t. Sunday tɔk yi̱k. Nyamalen, I'm doing well, I'm doing well, and you? Yeah, it's morning here. Gua̱a̱th mi diɛ jɛ wär kä yɛn. Mal gɔaa rɔ cɔl Mundɛŋ malɛ, mal mi gɔaa nyam mi gɔaa. Good morning, good morning. Lual. Okay, ŋut ɛ wä. Ɛ wä mi di̱t lɔŋ ɛ wädä. Ci tuɔɔk jiök kam cieŋ ko yamɛ ɛ duŋ wan yɛni. Ci ciaŋ ŋɔn kɛ yɛ kam duŋ. Happy Sunday. Gogo. Na gɔw yɛl malɛ. Na malɛ ji̱n a thi̱n yɛn a gaat. Rut kɛ luaak, happy Sunday to you, brother. BDN, BDN, gat mi tɔt malä. Mal yɛn, mal yɛn, yɛn ɛ dial ti. Wee yɛn di. Have a beautiful Sunday, everyone. I hope everyone is doing well. Kueth cuŋ malɛ. Tolul malɛ. Mal yɛn, mal yɛn, yɛn ɛ dial tɔ di dan thuk bä ben kä yɛn. Humans might be consuming as much as 5 grams of plastic every day from eating. Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ bi diɛn, bi diɛn. Little brother, mal mi gɔaa. Thilɛ la ta̱a̱ bä lɛ di yɛ bä cäŋ dɛr lɛ go̱o̱r bä mi lat bä lat bä ba̱ny gua̱a̱. A ben te ya malɛ. Gambɛlɛ tɛr kɛ luɔk malɛ, mal mi gɔaa lɔŋ brother. Na kueth kɛ rɔ kɛ nyiri ɛn kuɔr kɛn diaal cam kɛ tuŋ. Ji̱ kɛn diaal ku riaw a thiel a kɛl mi di duɔth wa dɛr a pal ŋuan ci liath piu rɛyda. Liam mi thil gua̱a̱th ca̱ŋ, liam mi thil run waŋ, liam mi thil gua̱a̱th. Thil ram mi di wiɛ, thil ram di liw ba, thil ram di wiɛ. Bara näk ni lɔr baŋ, thil mi ci tuɔɔk tuɔɔk kan ci. Happy Sunday, Nyayang. Happy Sunday, happy Sunday to everyone. Mal yɛn, mal yɛn, mal yɛn, mal yɛn, mal yɛn. Ɛn nyimandun rot a nyaret kiɛ nyimandun rot a nyɔk asen. Gambɛlɛ. Thank you, brother, little brother. Thank you. Kɛ lar mal yɛn diaal. Ram bi ciötdä lɔ jek, kɛ ram mi te guamɛ ca lar mal, ram bi lɔ ben bä yɔ bi wä jek guan ca gäk thin bä yɛ lar cɛ nyɔk lar mal yɛn diaal. So banɛ run jɛ duŋ dhuaran la cieŋ kɛ lo̱ mi cɛ tekɛ riɛk kɛn guamɛ te ram thin mi cɛ tekɛ riɛk. Ci ram mi dɔ̱diɛn cɛ dee biɛt, like dee kɔn guic yɛ normal, ciɛ normal kä kɔn. Because kɛ nɛ kɔn kɛ ti̱ti̱ mi tekɛ rɛy rikä. Tëëkɛ dup ti ŋuan dee kɔn kɛ luäk kɛ kɛ pay nan cɔali. Kä dee kɔn kɛ luäk kɛ ruac. Kɛn tɔ diaal tɔ lɛt kɛ kä kɔn Nuääri. Tëëkɛ nɛy ti ku la ruac nɛnɛ. Nɛmɛ ɛ duŋ ji̱ Gambɛlɛ. Ɛ duŋ ji̱ Ethiopia yɛn ji̱ South Sudan. Kiɛ marɛ. Na mi ci yɛn wä gui yɛn kɛ kɛ nɛy tɔ ram mɔ mi ci yɛn wä gui yɛn ram ruac nɔ ram mɔ kɛn ɛ manyde kɛn ɛ luth really. Tëëkɛ. Ala wi̱c in dan ci te thi̱n. Ala Ethiopia. Bä kɔn diaal kä South Sudan, of course, bä kɔn kä South Sudan, but kɛn ji̱ Ethiopia mi canɛ bä rɛydiɛn cikɛ kɔn bɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ ciɛ mani kɔn kɛn Nuɔ̱ɔ̱r te kä Ethiopia tɔ. Ɛ te guic ɛ ta̱a̱ na la Nuɔ̱ɔ̱ri a ruac dɔ̱r rɔ kɛ jɛ kɛ yɔ̱ŋ, ɔ ni cɛ bia dɔ̱r bä diɛw jɛ yɔ̱ŋ. Ɛn a lar ɛ yɔ̱ŋ. Kɛ ram mi guic ɛ pan rɛy Ethiopia ruac ɛ kɛ wäär. La cärɛ mi tëë rɛy mɔ. Ram mɔnɛ. Ɛŋu naŋ ji̱ South Sudan thi̱n ɔ? Kä nɔmɔ ɛ duŋ Ethiopia. Cɔl bär rɔ̱diɛn la bär ɛ kɛn a lar a nyuak ciɛl. Bi Nuääri jɛ bɛ lar tëëkɛ Nuääri South Sudan kɛ Nuääri Ethiopia. What is the difference between Nuääri Ethiopia and Nuääri South Sudan? Kä ruac kɔn kɛ thok Nuääri mɔ kɛl. What is the difference there? Kä tëëkɛ bär South Sudan kɛ bär Ethiopia kä thilɛ kɛ different. Bi nɛy tin kɔn kiɛn bikɛ kulɛ ben a guɛc kɛ kɛ naath. Bi raan bi ruac ti la ruac kɛ lual yak, Aparak media ni. Ala wee ci tekɛ problem kɛ individual. Kä Nuääri. Cɛ lun wee wi̱cdu kɛɛliw bi cu lo̱k kɛ ram kɛɛl mɔ ci lo̱k ɔni. No. Cɛ gua. Ethiopia jɛn i̱ ciɛ man kɔn diaal thi̱n kɛn kɛ bi lo̱k kɛn kɛ Nuäär te kä Ethiopia mi dan i̱ ci yɛn bi nyuur yɛn nɛy ti bä kä kɛm ni tin bä kä South Sudan la rɔ bi ji̱ ci kɔn nyuur peacefully. Ɛn mi tëë mi ci kɔn jek la kɛn cuŋ kɔn kɛɛl. Ɛn bä dee lar i̱ ci ŋä rɔ bi ji̱. Kɛ ɣöö cä jäny ɛlɔ̱ŋ in my life cä spend kä Ethiopia. Kɛ ɣöö ba lam mi duŋ tit mi tekɛ run dhiec kä ca ɣap in kuɛn ni thi̱n cä dam ni thi̱n kɛ gaat kä thilɛ gat i̱ cä bä dap kä Norway tɔ. Guɔ̱th in ci te thi̱n mɛ cä raar ɔ ɛ citizen kä Canada kä America wi̱n ɛ wherever you are now te. Cä rɔ du ji̱n citizen thi̱n. What is the difference? Kä Ethiopia kɛnɛ Western world tɔ kɔn thi̱n. Mi tiɛɛkɛ ŋun mi dee lar mi ci jiɛn kɛ guɔ̱p mi ci run a ti cikɛ ti mi dee ji̱n a citizen. Ɛŋu why we claim that we are not Ethiopian people? Kä yɔ ci raan wä wek a bä wä kä Ethiopia. Why you go to Ethiopia while you not Ethiopian? Ŋu la wä lɛl kä Ethiopia? Huh? Imagine, Uncle Mal. Imagine ni ti duar la rɔn ruac kɛ ci wi̱diɛn jiäk kɛ ŋa̱t ni la kɛn a bä ni ku ruany ti jiäk ca dee go̱ri diɛ kɛ la̱t kɛ. And the way exactly they look, they ben kam kɛ social media bi la̱t, bi bɛ la̱t kɛ. Wee yɛn kɛ yɛn yɔ̱ŋ kä kɛ yɛn lër ti wi̱diɛn jiäk. Because the way ci gak kɛ wut kɛl kä Nuääri mɔ does not mean bi Nuääri diaal bikɛ lɛ la̱t ti thil luɔ̱ni. Kä nɔmɔ nyir kä wee mi ci da̱k raan ni nɛn ɛ bi a bi cu lɛl Nuääri diaal a ti thil luɔ̱ni. Ca ji̱ lɛl jiäk Nuääri i̱ bi diël kɛ kɛ. For how long bi diël kɛ Nuääri ɔ? Kä ji̱n ji̱ Nuäär. Ɛ? Ca päl yɛ bä mɛ ɣöö cia ja̱a̱ŋ cia kɛ ɣɔr kɛ yɛn ji̱ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Imagine yɛn wä kä ji̱n ja̱a̱ŋ ni Nuääri kɛ nɛy ti thil luɔt kä ji̱ ruac ni kɛ thok Nuääri. Imagine ram mɔ. Nuääri kɛ nɛy ti thil luɔt kä ji̱ ruac kɛ thok Nuääri. Thilɛ guɔ̱th kuc ala ŋuɔk thi̱n cu kulɛ ɣɔr ni bäru. Kä ci ɣɔr ja̱a̱ŋ bä gɔaa. So gɔ̱n ɛ ɣöö bi nɛy bi raan jɔc kä picture gɔaa. Ɛn nyɔɔk la go̱o̱n ɣöö ci raan jɔc gɔaa kä picture. Ram mi cɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ cɛ wä kui̱c ɛmɛ. Like Mary mäni män raan cɔal inyɛ pi̱n muɔ̱ɔ̱n. Cɛ rɔ declare ɣöö nyɛ nyal bär pany. Ɛ kɛ ɣɔɔrɛ. But ji̱n bi ben ruac buny buny ca ji̱ nɛn ɛ gɔaa ti mir mir wi̱i̱ pi̱i̱ni ca ji̱ nɛn i̱ kɛ ti ja̱a̱n wala ti ki̱ci kɛ i̱ ciɛ kɛ nɛy ti dääk kɛ South Sudan i̱ kɛ rɔ pi ji̱th. Really? Kɔn ca kɔn destroy ɛ gat i̱ la thuɔ̱k ca wuɔth kɔn ya̱rä kɛn. Kä mi ɛn a däŋ ni wal kä la ŋot ɛ ci do̱r ci jal lɛl i̱ do̱r mi thil luɔt. Cäŋ ci da̱k wut. Wut mi ci ŋɔa jɛn lɛ first man bä kä ji̱. Like du i̱ wä jek dɔ̱ŋ ɛ third person, ɛ fourth person ki ɛ fifth. Deri wä jiäk nɔnɔ. So ɛŋu jiäk lɔcdu lɔ̱ŋ bi na het ɔ kä ci jɛn first man kä ji̱ mëë kuci lɛ nyuɔ̱th duel. Inɛnɛ lɛ na tɔ̱c kɛ wuni kiɛ lɛc na lɛ na tekɛ cɔw. So why bi lɔcdu ben ce̱tkɛ mac kɛ kɛ wä nɛnɛ i̱ ca i̱ päl ɛ wut kɛl kɔn ɛmɔ, it seem like wä nɛnɛ ci gak kɛ Nuääri tëë mi ci lo̱k kɛ Nuääri. Kɛ yɛn i̱ teti. Ala tëëkɛ ram mi la do̱r a lo̱k Nuääri te Gambɛla kɛ kɔn kɛl different dan ŋu kɛ kɛ. Ni kɔn mi ken kɔn ben kä Gambɛl that ci kɔn baŋ ti dee jek bi raan bi ruac da̱a̱y da̱a̱y gua̱a̱mɛ kä social media. Cɛ rɛ mi kɛ baŋ tɔ jek kɔn kä Ethiopia. Ɛn gua̱a̱mɛ ci baŋ jek thi̱n jek kɛ kä Kenya jek kɛ ni ci ji̱ Kenya dee nhɔk näk kɛ rɔ̱kiɛn. Ci do̱ru dee do̱ru puɔ̱nydɛ pa̱ny ci dee wä ja̱ ba näk nɛy ti kɔ̱kiɛn ni kɛ wä ti kɛ nyin kuni lätdi kɛ tëëkɛ, like, seriously ji̱n. Nuɛɛri kɛ nɛy ti thil luɔt. Kä duŋ ka̱n kulɛ dap kɛn. Maar thar yɛn ɔ maar com. Mi ci thar wä kɔak kui̱c mi jɛn maar. Maar bi lät gua̱a̱r dap kɛ ji̱ thi̱n. Kɛ maar thar thilɛ luɔt. A maar mi thil luɔt. Mi lɛ kɔr a tekɛ buɔr run. Mi ram mi ci ma ran dhuaar run mi ci ma nuɔr mi ci ji̱ jek yɛn rɔɔdun kä car la ci ran jek ci cɔw jek bi ko thilɛ ciek thilɛ wec kiɛ thilɛ nyal thilɛ wec. So buar kɔn la wa jek dhɔr mi kɛn buar di jek dhɔr run ci kɛn pɛr. La bi ja̱ ŋa̱c jɛ nɔnɔ. Cɛ nac kɛ lɛ cɛ ɣɔn mi kuay tuay ni kɛ ko̱r na thɛr, just try to ignore and then cɛ too much now. Gambela have a right. Wä dee ruac thi̱n ɛ ran Gambela. Kɛ cä pi̱i̱th thi̱n ca rɔm thi̱n cä gaat kä ban dap thi̱n. Dee ŋut ɛ ŋä rɔ bi ji̱th mi ci dee ruac kä duŋ Gambela. Who tell you? Ma kɔn ruac la ti wi̱diɛn dee kɛ ler nɔnɔ. Kɛ ler wi̱i̱ ɛ di̱t ɛ kɛn ɛ la lɛ di̱t tɔtɔnɛ ji̱ raan. Ɛŋu gɔaa kä ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ? I̱ kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ ɛ mat kɛ bɛr kä club a ɣɔth i̱ jɛn bi rɔɔd wä nyɔk ɛ naŋ thi̱n rɔ i̱ tëëkɛ buar nueet ti ŋi̱ci ti wi̱i̱ lat riɛl cikɛ tuɔɔk jiɛn kɛ buar. Cikɛ yɛn tekɛ buar kɛ nhiam tɔnɛ ti pual kɛ nueeri tɔnɛ nueer buar ɛŋu? Nueeri ti ca näk nɛy ti ŋuan kä Gambɛlɛ. Yɛn nɛy ti la ruac ci yɛn nɛy ni kɛ nueeri nak kɛ nak kä Gambɛlɛ dee duɔ̱p kä Abuɔl i̱ ca na thuk thi̱n. Ci yɛn ŋi̱ny ni jɛ ca na thuk kä Abuɔl. Ci yɛn a liŋ mɛ wi̱i̱ nak kä midia ni ciɛŋ ɔ ca na näk, ca na näk tëëkɛ bar mi yamä näk kiɛ tëë jäŋ yamä näk kä kamä. Ciɛ wä kɛ kɛn nueeri duŋä nɛy ti kɔ̱kiɛn dee na ŋun mɛn dee ko̱r bɛ lar a tämɛ cɔr nɛ. Dee ko̱r bɛ ŋuɔk kɛ kɛn cɔr nɛ kɛ nueeri. Nɛy ti kuan näk ni kɛ 2022 män mi cien te dee ko̱r bɛ lar a walɛ. Nakä cieŋ nakä gat nakä wun mi di̱i̱t nakä ŋuɛn mi tɔt mi pay thok duel gɔ̱rä. Nɔmɔ mi ciɛn a dee lo̱k yɛn nɛy tɔ̱ dee yɛn lo̱k ni leŋu. Ok, kä nɛy jiök kä kuɛ a lo̱k, but ɛŋu wä yɛ ruac kɛ nyin kɔ mi ruac nɛy ji̱ nɛy ruac nɛy kä nyin Ethiopia ɛŋu ŋo̱o̱ŋ yɛ thi̱n ɔ kä kuɛ a ruac kɛ a paraŋ ni kun iti. Wala whatever the name is. Ci nɛy yɛ cɔl i̱ bia kɛ nyin nueeri bär dee kɛn tolerate mi jiɛk ni jɛ nyiec nakä kɛ ci nueeri diaal cikɛ ben dee kɛn tolerate. Dee kɛn tolerate kɛn bär. Ki dee ja̱a̱ŋ a tolerate. Aŋuɔ̱c ci raan a tiŋ tuay ɣöö nɛnɛ ŋän. Ŋän nɛmɛ te mi lat a duɔ̱ɔ̱r tëëk mi la car. Nɛmɛ mi wayɛ lat a dee ŋut te di. Nɛmɛ mi wayɛ lat dee ŋut te di. Aŋu ci yɛn a tiŋ tuay. Like yɛn a jiäŋni mi lat yɛn a rat ben a ci raan jiäŋni jɛ bä ben ŋä media. Bä riɛt dee bä mat. Bä rɔɔdɛ dee bä mat. Mat rɔɔdu nikä. Who tell you ɣöö man rɔɔdu? Who tell you ɣöö man rɔɔdu? Who need you that? Ala nuɔ̱ɔ̱r la lo̱k ni ɣöö mi ci ala secret du mi cɛ bä raar bi kɛn a kulɛ ben ja̱a̱l ci kɛn la ja̱a̱l tok tok. But mi ci secret du bä raar bi nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ben tekɛ kɛ right kɛ ɣöö bi kɛn a naŋ gua̱a̱th in go̱o̱r kɛn ɛ bi kɛn a la̱th thi̱n. Not because kɛn ɛ ti jiäk. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan a te nyier kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö nɛnɛ latkɛ tëëkɛ ti nyinkiɛn ti ci jɔɔc ti latkɛ. A jɛn what was the reason? Ji̱n ɛ muɔɔr ɛ nuäär, guur ɛ nuäär, watku diaal kɛ nuääri. Puɔ̱ny wecdu ɛ nuäär, tharu i̱ jɛ la juɔ̱rɔ kä thi tharu kɔn ɛ nuäär. Nɔmɔ dee kulɛ jiäkdi. Mi ci tharu kɔn ɛ nuäär kɛ nhiam kä jɛ lɛ ben ɛ juɔ̱r ɛn te. Is it something mi di ina bin kueth kɛ jɛ? Ina bi jiäk ci na rɛ dee mat kä nyin Ethiopia. Ɛŋu lɛ yɛn ɛ gua̱c kɛ naath ɔ ci ji̱ dueer diaal cikɛ rɔ mat kɛ nuääri. Ci kɛn ɛ jiäk ɛ bikɛ mat kɛ nuääri kɛn bär kɛn ɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Bä ben tekɛ ti ci rɔɔdiɛn jiäk gua̱a̱mɛ. Thilɛ mɛn ku raan ɛ la lot bä dee ku la ŋa̱c nɛnɛ ram ɛmɛ lot ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ jɛn i̱ nyɛ nyal bär kiɛ lot ɛn ɣöö kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n nyɛ nyal bär you have a right lat mɛn lat i̱. Then bi wä röm kɛ kɛ thɔŋ mi bi wä diël kɛ kɛ tin kɔn ɛ lat kɛ kɛ kui̱du. Kä bi kɛn diël kɛ ji̱ bä kɛ ti lat i̱ kɛ kui̱diɛ. Simply. But ram mi ken a lar nɛnɛ i̱ ŋän nyɛ nyal ja̱a̱ni. I̱ ɣöö nɛnɛ ci tharu kɔn te ja̱a̱ni ki tharu kɔn te bär. Is it a reason mi dee nueeri bin kueth kɛ jɛ? Is it a reason mi dee nueeri bin kueth kɛ jɛ? Raan bɛ ku ben a col rɔɔdɛ i̱ nueeri tekɛ nɛnɛ, tekɛ nɛnɛ. Ŋä naŋ nɛ kä nyin bunyɔ. Seriously, te man na kä Gambɛla kä ruac na yic yic. Te gaat na kä Gambɛla kä ruac na yic yic. Te dee man na kä Gambɛla kä ruac na yic yic. Kɛn weri kulɛ kueth mi ca wat kulɛ ŋa̱c kɛn ca wat kulɛ moc riɛk di kulɛ ciɛn ŋa. Kiɛ ci yɛn kɛɛr kɛ kɛ nɛy tɔni. Kä ɛ jɛn culture a raan mi lät na jiäk kä tëëkɛ ciëmani gua̱a̱ bi na pek kä ciëmani ca bi gɔl. So duŋdä kan ni tok bä di jaŋ gɔ tëëkɛ ti guɛrä ni kɛ kɛ nhiam. Kan ni tok ni mi latdä. Cɛ video ci riɛk kɛ nhiam dä pan kɛ cäŋ dä. Ba ta̱a̱ lät. Ala kɔn malä di jaŋ gɔ. Tɛriɛn mɛ. Ciek jaŋ mal. Tɛriɛn man diɛ. Tɛriɛn man diɛ. Mal yɛn a. Gurey lɔ tɛ wä mi lo̱k la pa lo̱k yi cɛ wä la luya Kuoth nɔ̱nyɛ kä Europe cɛ na luä. Ŋu. Na rɛw rɛ nya kim jak. Yɛ nyi ji̱ käny ti. Yɛn yɛn. We proud of you. Thank you. We proud of you too. Yeah. Ala proud kɛ gua̱n ca idap thin ci dee mɛ proud kɛ gua̱n nɛn kɛ. Cɛ nɛ nuɔrɛ mɛ cäŋ a baŋ. Canɛ rɔ bi kɔ ca ibo dieth dieth yi rat dieth kä dieth mul dieth ni mul lɛt dieth ni lɛt ŋa dieth ni ŋa. Ɛnɛ wee nuɔrɛ yanɛ yɛ bä pa. Ɛnɛ ya ruac cɛ la lieth nyiri kɔn. Ca lat a kɔŋ wi̱i̱ ya̱a̱ŋ ca lat ɣöö lun a kua̱c luaac thil ni duɔl. Wi̱i̱ ya̱a̱r la tɛn ni ko̱r mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ni wä na wä kä tekɛ nyi ya̱a̱ŋ. Gaat Ithɛrɛl cakɛ nyier i̱ ti ŋuan. Kä nuɔri nyier kɛn i̱ ti ŋuan. Kɛn ci ruac ci lat kä Clubhouse. Dhol mi cual i̱ Young Nation. Kɛ dhol mi cual i̱ Matɔt kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛn i̱ tɔ i̱ war kɛ bär. Cäŋ ëë cakɛ näk kä panyindu. Mëë cakɛ näk kɔn ji̱ teni kɔ. Cu nɛ kul wä riɛŋ. Wä dee kɔn ɛn kɔ. Kä agɛn. Kɛnɛ. Wä ɣän mi ci riɛk wä te riɛk la te wi̱cɛ cuŋä. Mëë yi dhol bär cɛ bä gɔ̱a̱r. Cɛ wadith ɛ nuääri ŋuɔ̱n ɛ ŋɔɔth ɛ yök kueth. Cɛ wadith Anyuak. Cɛ wa Anyuak ɛ citizen of Ethiopia, not Gambela alone. Mɛ kuray kua lat kɛ kun a nän täm. I̱ kɛn nuääri i̱ cikɛ citizen kä Ethiopia. Kɛn Gambel nan ya kiɛ thok nɛn ɔ kiɛn ɛ thok nuäärä. Kɛn ni mɛ banɛ kɛ Bentiu. Kä wä puɔ̱ny kuelidä. Mal gua brother good. Puɔ̱ny kuelidä. Kɛ tuɔc cual jut, tuɔc cual jut kɛ tuɔc kuelidä kɛ different. Nɛy dee bä kä kɛ wath ŋo̱o̱k kɛ nɛy dee bä kɛ wath yɔkä. Kɛnɛ ɛnɔ bä na rɔ bi rit. Thilɛ bä rit te thi̱n. Kɛnɛ kɛ bä te thi̱n ɛ kɛn kiɛn dee guic kiɛn nɛn tekɛ rɛl nyi bol, rɛl nyi bol to̱r nyaŋ ɛnan. Kɛnɛ ɛnɔ ca nyiek kɛ kuɛn ji̱ käny. Muɔth kɔ dhäm kɛ ciɛ bi nyɛl. Täämɛ kɛn kɛ bär. Ciɛ kɛ jiɔn ji̱ nuääri ci ram bikɛ joc. Nɔmɔ te jiäk nɛy kiɛ gɔw nɛy. Ram lo̱k nɛy ba bar bi thar a nuäär bi wi̱c a bar a ŋa̱c ci ma bar a ŋa̱c ci ma nuäär. Lä nɛy kɛ kɔn nyam mi cual i̱ nya yieen kuɔth cakɛ liŋ a ɣöö kɔn a bär. Mi go̱n ni kuël bär kɔn ni thi̱n mi go̱n ni wä bi naan näk kɛ bär. We are here. Kɛn mi ya ŋɔak kui̱ kɛn. A nyɛ ya bakɛ lɛl di. Ba ni ba ŋuan ca kɛ nä kɛ within 1 month. Ɛn ba ni ba ŋuan ya kul nä kun ira ni lɛ ti thi̱n. Ka ba ni ti. Ka dee yɛ liŋ ka nyɛ ya. Liŋ jɛ lɔŋ, liŋ jɛ lɔŋ ya. Okay. Ka ba ni ba ŋuan mi ya kul nä kun ira ni lɛ ti thi̱n. Wä jiök gel lɔ ŋi̱enyɛ kɛ naath. I̱ tɛkɛ ŋɔm ŋa, ŋɔm Ethiopia. Ca lat kɛ pal nya yul kä Gaa-jaak cäŋ kɛ 2003. I think, yeah, 2002 kuɛl wä 2003. Mɛ ba kulɛ bi näk kɛ kumɛ malɛ. Walu gani ka, walu di. Mɛ ca lat kɛ nyɛ yaŋ. Ciɛn ci cual ya yul yo yɛn na, yɛn bär. Yɛn roŋ ŋuan pɛlɛɛkni. Kɛnɛ maŋgan i̱ dee kɛ lɛp kɛ jɛn Gambɛl region mɛ. No, kɔn ni ɣɔk. Ciɛn. Kɛnɛ kɛ everything ti kua kumɛ, kua serve kɛ. Kɛn cikɛ liɛp. Cɛ ŋäc ci riɛk kä jɛ. Cuanɛ kɛ rɔm. Kɔkɛ bɛ yikɛ put yiër kɛn diaal ni an bɛ duel ŋa nuɔr la jiö yɛ kɔn diaal. Wɛ ŋa̱t dee ŋiɛ kɛ kɔn diaal cuɔl nɛ. Ɛ gɔl thi̱n ŋän kɛn ti ya gar. Canɛ kɛ thäk. Täm yar a luɔc kɔn. Gambɛl mi nan thil gɔm banɛ wä thi̱n. No matter you hate us, unless cieŋ kɔ kɛ mat. Kɛn mi kɛ citizen, we are we. Kä mi bäkɛ Sudan, we bäkɛ wini. Kɔn ya banɛ ŋa duɔk bär kɔn mi cikɛ buɔth ca lun wee a kɔn lɛc. Thil ram te luaatdiɛn kä buri. Bɛ na bi jiɔ luaat a tɛk a buri a ŋän citizen. Ɛn citizen tɛ is the same as we are the same citizen. Cäŋ rɛn ŋän jɛ kuɔkɛ a ɣöö thok nuɔrä i̱ ba gɔ̱r la kuɔn a thok bär 97 ci wun li̱w thi̱n. Pam Sunday kɛ nya yɔ. Dhol ɛ lo̱k, dhol ɛ lo̱k ɛmɛ ci ko̱o̱t tuɔɔk. Ci Kuoth yiɛn ɛ ci Kuoth ɛ moc puɔm. Ɛnɛ. Tɛm jakä Canada. Kä mëë cɛ lat ɛ nyieny kɛ naath ɛ tuɔk kɛ jɛ. Ɛ tɛmɛ cɛ gɔw kä nuɔri diaal. Ɛnɛ. Tɛmɛ dan ya tuk kä ca tuk. Ɛnɛ. Ci Kuoth ɛ bɛ moc kɛ wä jɛn tɛɛr ni ko̱n naath. Ɛ jiɔn yɛ let us stand with Nuer. But ci kɔn ɛn dividing people. Can jɛ go̱r Gambɛl ɛ bɛ jiäk. Let us respect everybody. Highlander and Anyuak and the Nuer. But ca go̱r wä ba kɔn ɛ dup. Wä mi sa pia. Kɛn ni ɛ kɔn ni mi yɛ gui. Aŋu di car. Kɛ na di ori ni ɔ mi kun ɛ kɔ kɔr yɛn kɔn na di jam go ni kun ɛ tɛrɛ kɔr gan kɔ. An kuɔr ma dee luäŋ. Ɛ? So dee jiɔn yɛ kɛ yɛn nyin wä rɛ gɔw nyɛ yaŋ mi ci purɛ ciɛ käp kɛ tetdun ni. Ɛ? Jamɛ ca. Ɛ? Ɛ cämɛ cäŋ a tɛ män a parɔ rɔ kɛ ji̱. Ŋuar dɛ dee jiɔn ji̱ ɣöö. Cä mi lon kä bär. But mi lo̱k a duɔrɔ kɔn wanɛ guäŋ go̱nɛ. Ɣän cä biɛt kɛ rɛy ni da̱rä ɣöö ti. Ci riɛw tuɔɔk dhɔra kɛ ŋa̱t kua̱r no̱o̱ŋ ti la kɛ ti diɛw ti buk la pi̱w cɛr. Täämɛ na̱k kɛ kɛ liŋ li̱th kɛ mi kuɛy kɛ. Sorry. Yeah, yeah. Kɛ wur bär bär mi a tɔ̱ɔ̱cnä kɛ Sunday ci wä. Ɛnɛ. Ŋgɔl lɔŋ, sorry, sorry, yeah. An ti malɛ, na tiɛŋ malɛ. Dee jiɔn a jiɛ ɣöö ji̱n nyam mi gɔaa nyam ɣɔw. Cäŋ mɛ tɛk ni dee kueth kɛ ji̱, te jay ram mi kueth ji̱ mɛ. Ca wä lɛt cɛ na kulɛ jiɔ gaari. Ɛ gat luaak yɛ na kulɛ jiɔ. Gaat ji̱n ruac lat mɛ ci wä kui̱. Gat du ŋäc ŋäc di yɛ lat. Nyɛ gua̱l lat nyak ɣɔw, nyak ɣɔw a thil. Kä nyi pany nyin du te pith kä pith nyin du te ram ni kui̱. Yɛn pek nyaal. Ŋa̱rä ŋa̱rä jɛ. Kä guɔ̱k kuëë nɛ kɛ represent. Ɛn kɛn la mɛn ɛ dan kän tämɛ kuëë lɛ pek ni kɛ. Ɛn dee jiɔni ji̱ nyɛ nyathia. Keep going. Thank you. Kuoth Nhial ciɛ, Kuoth ciɛ cɔr. Ciɛ ni. Ci gal ku ca na bi lim, no matter i̱ guan yɛ liw. Ciɛ ni bi par gal lɔk dial, bi par gal ji̱ käny dial. Ciɛ ni bi kɛ nyɔt tek te ji̱ mɔ. Bi sä bi kä dhɔl bi ram kɛl ba kuäär kä Junub. Wee kään ɛn a gua̱a̱th bɛ jɛ. Ɛn mi ti kɛ muɔɔr mi gɔaa. Leny a guur mi te mäni ŋuan. Ɛn, go ahead. Thil ram bi kap cuɔ̱ŋ. Cäŋ ɛ ci ruac, ɛ ci la history ciɛ la. Cä wiɛ, ci lɔ ɛ jiɛk. Cɛn, ɛŋu lat ɛ jɛ. Cɛn, kä dɔ̱ŋ tɛkɛ reason. Wu kueth bi par kɛ useless di. Guur ŋa kui̱c. Muɔr ŋa kui̱c. Mɛ nanɛ ni dee kɔn go̱r dee kɔn topic dee min jel kɛ dee kɔn lat. Dee kulɛ bi ruac kɔ dee kulɛ make sense kä ji̱. Okay, go ahead. It's okay, because ci ku thuŋ jek lɔ ruac kɛ. Ca tok kɛ duŋ ram mi cɛ video dee nɛn pan kɛ cäŋ dɛr. Kɛ la wäär kä yieŋ kui̱dun mi cäŋ dɛr kä nɛy kä ta̱a̱ lät cua video mɔ cua cu nɛn. Okay. Ɔ kɔn kɛ kɔn Nuääri. Thilɛ Nuääri Ethiopia kä thilɛ Nuääri South Sudan kɛ kɔn kɛl. That why cäŋ jɛl kɔn ta̱a̱ ca kɔn dee ŋi̱i̱c kɛ kɛ. Thilɛ kɔn different kɛ kɛ. Mi ci wä wi̱i̱ kä Ethiopia, thank you Nyaluak, thank you. Mi ci wä wi̱i̱ kä Ethiopia, jiɛn kä Western world gua̱a̱n dɔ̱ŋ dee ŋi̱i̱c ji̱ kɛ you look different kä kɛ nɛy ti ti. Derɛ wa jɛn ma tɔɔt mɔ. Dee wa dɛɛk ɔ. Ci ɣöö te kɔn kɛ dɛɛk kɛ kɛ, thilɛ kɔn dɛɛk kɛ kɛ. Mäni ɛ puɔ̱ny a bi̱i̱ cɛ lat thilɛ kɛ. A nyɔk gua̱a̱r dee ciɛ muɔɔr thi̱n. Kɛn ciɛ muɔɔr kɔn ni Nuääri ti ti cikɛ ciɛ man kɔn dee kɛ näk ji̱ tɛɛr ran dee kɔn support. No. Tëëkɛ ram mi dee ran ɛ kɔak. No. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ŋä raan wec mi. Kä kɔn mëë can kulɛ te kä Ethiopia kä can citizenship can jɛ thi̱n ci raan bi pi̱i̱th thi̱n ci mi gɔaa bi jɛ kä Ethiopia. Dee yi nhɔk nɛnɛ nɛy ti kɔn la ciɛ muɔɔr i̱ ci bi nyuur kudiɛn tëëkɛ cäŋ jɛ lɛt dhɔr i̱ cɛ mi̱th thi̱n la jac la ji̱ ka cam. Dhɔr mi ci raan nyuur thi̱n mi ci lɛt nyuur thi̱n cäŋ jɛ ni cam ana dee na cam. Yɛn an dee cam yɛn kulɛ yɛn kul luɛŋ kɛ luaak mi bä kä yirɔn. The same to kɔn bä mi ca ji̱ dap kɛn ca ji̱ dap lɛ wä nɛnɛ. I̱ ji̱n Nuäär a cäŋ ti kɛ kɔr ca lat nɛy diaal a ti te ram dee luŋ a lat kä media bä kɛn cɛ rɔ wä yiath kä bär. Ci guur dee rɔ wä yiath kä bär but dee a man guur. Kɛ dee a man muɔɔr dee rɔ wä yiath kä bär but cäŋ bär mi näk kɛ na mi näk kɛ ni kɛ baŋ a tɛl ci kɔn dee gak. Mi ca kɛ buk ni kɛ pic al kɛn kɔn gak ni kɛ kui̱diɛn. Mi ca kɛ buk ma muɔl ma jiök kɛ kir kɛn kɔn bä raar ni ci kɔn bän gak kɛ. Ci kɔn bän kɔn dap wee ca nɛy ti la yu nɛy tin kɔn la civilian ti gee ji̱ daa wee ca kɛ dee näk kɛ mac. Tëë ram dee nhɔk but kɛn bär bä a cäŋ näk Nuääri kɛ baŋ a tɛ̈ Gambɛlɛ. Ci kɔn kɛ dee kɔn dee mɛ nak kä Gambɛl. But ŋun dee bä nak kɛ di kɛ dɔ kä ci thil ram ri thi̱n. Mi ca ku wee kɛc kɛ jɛ. Ɛ ba ben wee ci Nuääri jiäk kɛ Nuääri jiäk kɛ. Cäŋ kɛn bä dee kɛ näk kɛn pek kɛ bä dee dan dee kɛn biɛt. Kulɛ gua̱n ɣöö kɛn a näk kɛ tet bi na bi ruac ithɛl mi naŋ ji̱ South Sudan thi̱n. Nyɛn dɔ̱rä diɛn la lat kɛ tɔ̱ ci na yɔ̱ŋ kɛ ler nɛ kä media. Liŋɛ nya yaŋ ɛ cɛ na. Ala wa kä topic dä. Okay, kä lar gurä ba. Ya gurä di rɔ gara di topic dä di tok di kulɛ ben. Ɛ tok ba bet. Ca gua di topic ci raan dee tok kä te ram mi dɔ̱diɛn thi̱n kɔ ji̱n di ya wi̱i̱ tëëk mi ri̱i̱t kɔ di kɔ rɔ di kɔn yuɔr piny kɛ nhiam mi yɔ cä thuk di cu ri kueth cu jak di cu bä riet. Ɛ wi̱ni gɔ nyi nyath thiaŋ kä tɔ̱ garä. Ɛ wani gɔ ya. Ya, thank you bi di yaŋ gɔ. Ala topic di ma nan jɛl kɛ ɛn walɛ. Today. Ɛmɛ naan a tuɔɔk kä Gambɛla ni pan kä jɛ. Ɛmɛ ni pan ca lat. Ɛmɛ te ma I think jathin kä wä lat kä jɛ. Ala kumɛ ci kɔn a ŋa̱c wä nɛnɛ cɛ interfere. Ki kä Ethiopia kumɛ, ki kumɛ petrol cɛ interfere dee wä jɛ la wä nɛnɛ cɛ nɔk wä nɛnɛ cɛ na jiök wä ba wi̱c bɛ käp jɛn. Ko bɛ tin wä jiäk bɛ kɛ nɛn. Bɛ kɛ cu nɛn jɛn. Kä ɛn bä nyɛ ɔ kiɛn dee lar 100% ɛn mi ci kumɛ mi cɛ wec kɛ bi tik mi bi rɔɔdɛ gɛr. I don't think ti mi bi rɔ gɛr kä näk na kɛ na. Thil mi bi rɔɔdɛ gɛr. Mɛn dɔ̱diɛn a thuɔl ɛnan a thuɔl kɛ mäc in kula topic in bä kä. A thuɔl in thuɔl kɛ mäc kɛnɛ nɛ kɔn in a ya, thank you. Jaŋ kɛnɛ nɛ kɔn in ci ben däär wi̱i̱ni kiɛn ki thaar Gambɛl. Kɛ bär cikɛ ben kä jiöör, cikɛ ben kä dimɛ, cikɛ ben kä piny do, cikɛ ben kä piny calɛ kä cakɛ moc kɛ mäc di̱t ɛ ja̱a̱k. Nɔmɔ cɛ kula mäc kɛ lɛ dan kokɛ mäc ŋäc kɔn ɛlɛ nuɛ la ko̱r ɛ tɛɛr ɛ thil mac kä bɛ mac bɛ wä jek. Example mi thɛk thɛk alɔŋ di kan kɛ duŋ jɛ wan ɛ dan ɛ ci ko̱r jɛ wan ɛ dan ɛ ci nyieny nɛ wäl nɛ ti kuɔr ku di jɛn bɔrɔ wal ki̱th di kur bɔrɔ wal ku dhiec ki̱th di ku dhiec tëë ca naŋ ka naŋ ca kɛ kuɛn mɛ dɛy mäc ni kiɛn. Nɛy tëë kɔn tëë ci mäc wä tëë ci ko̱r wä tɛɛr ci kɛn kɛ tɛɛr kɛ mäc tëë kɔn tëë naŋ kɛn kɛ Pagak. Wä kɛn kɛ jek ɛn thɔŋ mäni dɔ̱ma jɔ. Däma security la bar kɛ ji̱ bɛ puɔ̱nydu luk kɛɛliw, puɔ̱nydu kɛɛliw la luk cua jiäk kɛ cua bärkä. Nɔmɔ ci big deal wee ci bär ben kä pi cal cikɛ mäc nööŋ ca moc kɛ mäc ja̱a̱ŋ. Tekɛ kɛ deal kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ mäc kɛl mi te thi̱n ko̱ ja̱a̱ŋ ŋäc ku kɛn la ku kɛn wee la ŋa̱c ɛ gɔaa wee ci kɛn a ren wee ri la pa̱nykiɛn. A cäŋ cikɛ rɔ mat kɛ bär bä. Cɛ rom. Ko kɛ Nueeri kɔn te kä Ethiopia. A jɛn nɔ dee cɔl i̱ Nueeri kä ŋuan. Ko kɛ kɛ Nueeri kɔn diaal te kɔn te kä Ethiopia. Min ku la mäc kɛlɛ ɛ ɣöö ci Nueer cɛ duɔ̱ɔ̱r a tɛɛrɛ kɛ lɔcdɛ kɛ lo̱ŋ. La lɔ tëëkɛ ti ti juŋ inɔth ti lɔ lɔ mɔth ni ca̱cni ti lɔ lɔ cam ni kuan ti lɔ lɔ wur kɛn da̱a̱k ruacni kä Facebook. A jɛn la mäc kɛlɛ. Ala ɣöö nyieeny kɔn kɛ bär ɛ mi ci kɛn rialikä. Ci kɛn ɛ plan for very long time. Mɛni kɛn la̱a̱t kɔn lät kä Ethiopia ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ ca plan kɛ ɣöö dɛy rɔ̱ŋ kɛ kä kɛ. Rɔ̱ŋ mäc kɛ kɛ cäŋ ba mäc ba kɛ thol tëëkɛ mäc ti ca bi thol ko̱n tämɛ kumɛ cɛ bä raar ɛ jɛn thol ɛ mäc puɔl inɛ. Kä tuɔɔk jɛ rɛy Nueeri. Kä kɛ Nueeri kɛ kɛ nɛy ti kɔn in kula victim ni kɛ nɛy ti ti. Ti na̱k kɛ ni ciaŋ. Ɛnɔ. Kɛ kɛ nɛy tin kɔn kula victim ni. Ɛ mi cäŋ wa mäc bär wa kä thol. Bär ci kɛn mäc kumɛ la mäc police tɔ la mäc kiɛn tɔ. But nɛ kɔn mäc kiɛn ni mäc police kɛ special kɛn police nɛ kɔn dee wec tin ɣa̱l thilɛ kɛ mäc. This time thilɛ kɛ mäc. Ti tekɛ kɛ. Kɛ kɛn police dee wä thol yɛ mäc kiɛn tɔ. Bi na cu lɔ nyut kɛ. Amin kula mathi dee kɛ cie mar tɛ kɔkiɛn ɛn kɔn ɛn a tin ci ben. Ala yɛ liɛŋ a jɛ gɔaa wä bär cikɛ ben kä Picalɛ. Ala bär Picalɛ. Thank you. Bär Picalɛ. Ɛn ni kɛ bär South Picalɛ ni ran South Sudan. Ni wec South Sudan. Cikɛ ben kä Jiöör. Cikɛ ben kä Gɔ̱k. Cikɛ ben kä Abobɛ. Cikɛ ben kä Dimɛ. Ɛn ni gua̱a̱mɛ te bär thi̱n kä Dabalɛ ni cikɛ ben thi̱n. Cikɛ thia̱a̱ŋ kä Gambɛl. Min ku la mec kɛl jɛ nɛ ɛ ɣöö Nuäär la duɔ̱ɔ̱r ɛ lät ɛ kä kɛɛl. Bä rɔ cu rit ɛ cä lat pan. Ɛ ci kɛn ɛ lat ɛ ɣöö nɛ banɛ Nuääri liep ɣöö bikɛ ti cɔk. Bikɛ loc jɔk. La Nuäär la duɔ̱ɔ̱r ɛ lät ɛ kä kɛɛl ciɛ bi muc kɛ ŋuk. Ɣɔn mëëdan ci nɛ jiök inɛ mɛ jɛ right time kä yɛ. Mi ci kumɛ buny cɛ wi̱cdɛ cɛ pal piny. Dee yɛn cop gua̱a̱ŋ go̱o̱r bɛɛrɛ kɛ kɛ. Cu yɛn biɛt kän yɛn jɔk kiɛɛr mɔ kän yɛn guil. I know wänɛ nɛ ko̱r bɛ jɛ ko̱r ci na wä cam na ci na wä biɛl rɔ kiɛn kä ci na wä pan rɔ kiɛn kä kiɛn näk na rɔ kiɛn bɛ tɛr ram dhoth piny. I know wä la wa tëëk thuk dul la wa pɛl thin. Banɛ mɛ cɛ yɛ bi luäŋ kɛ luäk. Cɛ yɛ bi luäŋ kɛ luäk. Kɔn tämɛ ci kumɛ cɛ wec cɛ wä thuk kä bi ben luec kä ta̱a̱diɛn wän bikɛ a buɔl bi kɛn thɔrɔn nyɔk. Bikɛ lät kɔn lät kɛn kä a buɔl bi kɛn lät bikɛ kɔn nyɔk naŋ 2 years ti cia kɛc. Ɛ kɔn nyɔk naŋ 2 years ti nakä naŋ ɛ bɛr. Kä cia bi kɛc. Wi̱c yɔk gilɛ cɛ lat pan cɛ na muc kɛ condition rɛy duɔl mëë ca lat kɛ duɔl diɛw jɛ ca lat jɛ. According to speech tëë kɔn tëë latdɛ. Jɔɔc jɛ ɣöö nɛnɛ jɛn cɛ tekɛ information mi cɛ jek kä duɔl. Cɛ ŋa̱c ci na duɔl kä ca kam information, full information ca kam jɛ. Cɛ na jiök nɛnɛ mi go̱o̱r yɛn ɣöö bi Nuääri kɛnɛ bɛr bikɛ tekɛ mal. Ɛ kɛ jiɛn. Ɛ kɛ wäni kä Nuäär dhun kɛ diaal. A thilɛ mi cɔal i̱ Itaŋ li yio̱w warda. Kä a thilɛ mi cɔal i̱ Abuɔl mi lat kɛ duundɛ. Kä a thilɛ mi cɔal i̱ Ber Ber Thɛp. Kɛn wi̱i̱ da̱ŋ riɛk ɔ tɔ̱ cɛ kɛ lat. A jɛn i̱ cɛ go̱r bi Nuääri thi̱n mi go̱r yɛn wä bi wä tekɛ mal. Mi go̱r yɛn wä bi wä tekɛ mal ci nɛy Nuääri go̱r kä Ber Ber Thɛp. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ man cäŋ kɔn mal mi di̱t. Nɔmɔ ɛ mal with the condition mi ci wä gui̱ci jɛ. Tëë kɔn mi kun ila ruac ala ɣöö nɛnɛ no̱o̱ŋ nɛy yɛ ŋɔa ci wä kui̱ nɛy. Mäni wi̱c yio̱m ca ci man ni nɛmɛ cɛ ruac päl ɛn tämɛ. Kɛn ruac päl. Duŋ bär mɛ go̱r yɛn ɣöö dee yɛn moc kɛ ŋuŋ mi gɔaa yɛn Nuääri kɛ cɛn tämɛ ca too late kä kɔn. Ko ci kumɛ cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ ka̱n. So cieŋ yɛl yɛn wa̱r ŋuc ɛ ben jiök cuɔth ɛn ɛ wuɔc rɔ waŋ kumɛ jɛn guayɛ dee yɛn ɛ la̱thi̱n. Duŋ bär cu yɛn ɛ ga̱a̱c mɛn ɛ official kun. Duŋ bär ŋäc bärɛ mɛn ɛ official kiɛn tekɛ kɛ duɔl kɛ official kiɛn. Yɛn cia la̱th ni ɣöö bia nɛɛkun bia kɛ kueth cia thil mat kɛ kɛ. Kɛn ɣöö mɛn dee kɔn ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy tëë kɔn tëë woc kɛ kä regime in nhiam ëëdan. Cikɛ thärkiɛn wä thi̱n buer. Ala ɣöö cikɛ wa̱a̱ nɛ bär man mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bä ji̱ nööŋ rɛc, bä ji̱ nööŋ rɛc ya, bä ji̱ nööŋ rɛc. Ji̱n ɛ kä ŋa̱t gua̱a̱m ɔ bi nööŋ rɛc. Ci nɛ kɔn tëë kulɛ jiɛn kä regime ko tämɛ nɛy tin kɔn ɛ Nuääri cikɛ ruec ci kɛn ɛ ŋic. Lɔ mi ca ji̱ jɔk ja ba ji̱ woc. Bi dee ja ba personal. Kä ji̱n ɔn jiɛn kɛ dhɔn Nuääri. La wi̱i̱ kɔm wi̱i̱ jɛ kɛ dhɔn Nuääri. Kä yɔ ci kɛn ji̱ woc kɛ nu ka ji̱ woc kä muktaba kɛ lät ku. Bi Nuääri bɛ lɛl la ji̱ tɛɛr kɛ ni ku ji̱ lɛ woc cikɛ lɛl la ji̱ tɛɛr ci kɛn bɛr special bɛr. Ci kɛn kɛ lɛl la ji̱ tɛɛr yɛn wa nyɔn kɛ lɛl la ji̱ ala ji̱ maar kä dun. Ku kɛn Nuääri ku kɛn kɛ lɛ näk kɛ ciötdun. Ji̱ ram ɛmɔ. Mi cäŋ kɛn duŋ Kuɔth kɛn ɛ ben. Ɛn walɛ kɛ duŋ Kuɔth tɛ mal ɛ bey. Mi diɛkɛ mi dee na ciɛn di ciɛn yɛn i̱ ti tɔ̱nä. Ti ŋut kɛ ruac kɛ bär tɔ̱. Dee raan ciɛn. Ɛŋa ci yɔt dɔ̱ŋ. Ya mɛ ŋä li̱p a puɔn ma. Ala wä nɛnɛ dee raan ciɛn. Ala ciɛn Kuɔth ca biɛ kɛn tämɛ. Ko ŋäc yɛn ɛ ca kɛ näk mɛ rueni. Ca kɛ näk mɛ innocent gaat dee duɔ̱p. Ca kɛ näk mɛ wun dit. Nak dhɔr tiɛn kä raar rɔ nɛn. Nak kɛ ram mi jɛn kueni jɛn bɛ ciek dee ba̱ny piny. A ram mi nak kɛ ko̱r ca ji̱ ka ciɛn kɛ. Ala ram mi nak kɛ jiäk kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p naan kualɛ nɛ kɔn tämɛ nuɛ bɛr. Mɛ kuël a tëëkɛ nuɛ ti wä mat kɛ bɛr ɔni ni ɛn kä yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Kä ɛn position ci bi jek. Without Nuääri ba ji̱ dhil kam position ni kɛ ɣöö ji̱n gat Nuääri mi jiɛn kä New Land. Nɔmɔ mi thɔl yɛn kɛ li̱eŋ. Bi rim gaat Nuääri tɔ̱ bikɛ wä wi̱i̱dun. A ci ma gaat nak ɛ ko̱r mɛt gaat nak ɛ dee duɔ̱ŋ ni wän baaŋ a bɛr. I̱ ko̱r tëë kɛ gem i̱ ŋa̱r yɛn. Ko̱r nɔmɔ ɛ gem kä yɛn gaat Nuääri. Gem dee raan ɛ wä ŋa̱r kɛ ciɛ mani kɛ your family dee yi gem wä ŋa̱r kɛ your family. I̱ ko̱r ca i̱ wec wi̱c muɔ̱ɔ̱n wec kɛ na cäŋ ni ɛn kumɛ America mɛ. Wec kɛ na thi̱n. Mi ca ji̱ wec ci wa loc rɔ bi ji̱n gua̱n tɛɛr ciɛ muɔɔri nɛy ti kul jiɛɛr i̱diɛn bi wa gua̱n tɛɛr yɛn bi wä mat kɛ ram ami kɛ gua̱n tɛɛr ciɛ muɔɔri i̱ ko̱r ca ji̱ wec kɔm di dɔŋ thi̱n ɛ kɔm muɔɔr. Di dɔŋ thi̱n. Cäŋ a jɛn kɔm muɔɔr cɛ thilɛ gaat kɔ̱kiɛn ɛ muɔɔr dee lɛn wi̱c. A jɛn dee yɛr wä lɛl anɛ bɛr ti thop information ni Nuääri diaal thop yɛn kɛ bi ber kulɔ wä buɔ̱m kɛ kɛ bikɛn kɛ kulɔ nyɔk lät kum bi na kulɔ wä tekɛ riɛk a yɛn. Ɛŋu la raan a lo̱k ɔ derɛ cuɔ̱ŋ dhɔriɛn dhɔriɛn kä ji̱n ca i̱ dap ala Nuäär mi kɛ Nuääri mi kɛ duaar ku pɛl wä ji̱n yɛn mi ɛn yɛ thiec kɛ jɛ mɔ yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn. Ɛn Nuääri kɛ duaar Nuääri tekɛ nɛnɛ kä ji̱n ji̱ Nuäär ruac ni kɛ thok Nuääri lät jɛ na kɛ thok Nuääri. Ɛn Nuääri kɛ duaar kä ji̱n ji̱ Nuäär. Kulɔ pɛl dhɔr ŋa. Kulɔ pɛl wunit. Mec mi wakä thol gaat ku ba bi ŋic ɛ bär. Mi wakä thol ba gaat ku bi ŋic ɛ bär i̱ jɛn gat ŋak mɛ la ruac kɛ nɛy. Näkɛ naath kä ber thäp. Näkɛ naath dee duɔ̱pni. Näkɛ naath everywhere wä nuɛ thi̱n bi kɛ naath näk kɛ dup diaal tekɛ thi̱n tekɛ kä duɔ̱p airport tekɛ kä duɔ̱p Gambɛl tekɛ kä duɔ̱p Larɛ. Yɛn Nuääri mi ken yɛn ɛ ku lo̱k ɛnɔmɔ a ci yɛn duɔ̱p kɛl ci yɛn ɛ wee lɛl ɛ lo̱ bia luaar kɛ jɛ. Bɛ mäni nɛy. Bɛ mäni nɛy ɛn duɔ̱p ɛn te yɛn tha̱a̱ŋ te yɛn thi̱n kɛ jɛ bɛ mäni nɛy kä yɛ. Duɔ̱p a buɔl ɛndan tɛɛr yɛn ko̱r ɛ nyun nyun. A buɔl ɛndan dee yɛn ɛ käp ti cäŋ kän yɛn ɛ lɛ cuath kiɛ cia cuath derɛ gɔaa ba dee yɛn ɛ go̱r dee yɛn te rɛydɛ. Wa ɛ tɛɛr kɛ ko̱r ɛ kä lɛ na loc jɔk. Ɛŋu la loc kɛ na jɔk? Ka buɔl mi ci ciɛ manikun diaal thuk thi̱n. Mi ca yɛ jiök nɛnɛ ba yɛ go̱r kuän ko̱n nɛmɛ ca bi lɛ tɛ̱̈ ca yɛ jiök ba yɛ go̱r kuän i̱ nyɔk ɛ jek nikɛ nyuur kä a buɔl kiɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ dee duɔ̱p kui̱ kɛl bikɛ te kui̱ kɛl kɛn bɛr kä a buɔl. Bi Nuääri kui̱ kɛl puɔ̱t kui̱c ɛ wä kä kulɛ bia puɔ̱t. A dhɛn duɔ̱p na nak ɛ ciɛ manikun bi yɛn a nɛn. What is wrong with it? Malɛ yɛn ŋuak lɛl ɛ cueth cueth ɔ. Ɛ bi na loc jɔk, bi na loc jɔk. Ca yɛ jiök dɛy bakɛ go̱r ca bi lɛ lat kɛ tɛ̱̈ ba yɛ jiök bakɛ go̱r kɛn dɛy bakɛ go̱r yɛ cia bi loc jɔk. Bia tɛr ɛ ko̱r mi gɔaa kä ko̱r gɔaa nan ca yɛ jiök bia tɛr yɛ thi̱n ci yɛn ɛ päl ci yɛn wä thi̱n. Ŋu peny ni jiɛth bia ku yiër bia wä nyuɔn kɛ kɛl kä ilɛɛr kiɛn kɛ Piny kɛɛwnikiɛn te wuc göögil i̱ ciɛ manikiɛn thi̱n ɔ. Thi̱n na yic rɛɛk nɛ ji̱ ram te yic wal ba inäk mi ca ŋak näk pan ci kän. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p näk kɛn kɔn mäth kɛ jɛ kɔn yɛ gar mɔ lat kɛ wa näk mɛn jɛ mɔ wa näk ni kä thilik thɔw ni nhial. Ba mɔ beri jɛ kä nhial ci bar lim cɛ ŋa̱c ram mɔ nuɔ̱ɔ̱r cɛ ram dɔ̱ŋ yɔk ŋa̱c i̱ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r. Ci ram mɔ jɛ ŋa̱c bar tëëk mi te jɛ kuɛl wä wëë kɛ derɛ kulɛ keny piny dee gar mɔ bä la lär. Ci lɔ päl mac ala wa raan bar ikä hotel. Where in the world did raan näk rɛy kumɛ ɛ bi gua̱n jiɛn. Kä ɛŋu mi ca na yiɛn kɛ jɛ ci yɛn dee cu ŋa̱c yɛn weri cia thil luɔt kä Gambɛl. A cäŋ lɛn kumɛ lɛ mi ci kɛ purtha mi tɔt mi ci kumɛ cuŋ kɛl ci riɛm gan kun cikɛ cien ci kumɛ yɛ jiö nyiecɛ kɛ bär. Cäŋ ni bar ma do̱n dan dee yɛn jiɛth mi cia ŋuɔ kui̱ yɛn weri dee yɛn jiɛth bar ma do̱n dan. Pa̱nykun ken kɛ cuc kɛ ruac mi cäk cɔk. Kɛ lia̱a̱ mi nyuny nyuny ni ciaŋ cɛ ba ca nuɛ näk rest in peace. Luäŋ yɛn wä rest in peace. Kɛnɛ ka̱a̱cni kä social media. Kɛ no̱ŋ yɛn kɛ naatɔ. Tëëkɛ nɛy ti na̱kɛ a ji̱ tɛɛr yɛn ti dee wa jiök kɛ rest in peace. Mi ciɛ jɛn wä kɛ yɛn duaar. Cäŋ a ber nɛn yɛn kɛ poth kɛn kɛ nɛɛkiɛn. Of course mi cia gua̱n tɛɛr mi cɛ li̱w dee poth. Gua̱n tɛɛr mi cɛ li̱w dee yɛn ŋa̱r kɛ jɛ. Because a ŋa̱r kɛn ŋa̱r nɛ kɔn mi cikɛ li̱w dee kɛ wä ŋa̱r kɛ. But dee kɛn kɔn ŋa̱r kɛ nɛ kɔn tɔ. Ti thilɛ ya cin mi kɛn yɛn rest in peace wut mëëdan mi ca däman näk. A cäŋ wee ba kuny la ba̱ny kɛ ni yɛ gua̱n ti̱ni. Bi kɛn a lɔ kuny. Bi ŋuɛ̈ni diaal bikɛ jiɛn bikɛ ram mɔ bikɛn a wä com kɛ wä na̱k kɛ jɛ ɛ nɛy ti ce̱tkɛ kɛ. Duŋdun cia te kä Magabɛr a gɔaa. Kä cia te waŋ ko̱o̱r a gɔaa te ni yɛn kä rest in peace kä social media. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ŋu cia na cuc nɛnä. Kɛ thil cär ti gɔw. Ɛŋu cu yɛn do̱ran lɛl amä thil luɔt nɔnɔ. Beri kɔn nɛ mi cä tɔ̱ɔ̱c kɛ wër ɛn a car ni ɛn jap jap nan kupi nan mi ca ŋɔc kɛ jɛ kupi kiɛɛr in di̱i̱t nan wä ni kui̱ yiër kä kɛ mi ca kɛ wä dhiec thi̱n gua̱a̱r nan thil gua̱a̱r dee kɛ wä thi̱n bä. Thil gua̱a̱r dee kɛ wä thi̱n kua yɛl a kak cië ley. Lo̱k ni wä ca rɛn ni yi̱r kui̱ yiër ba bär. Ɛ kɛn. Thi̱n yɛn yi̱ rɛy niw lɛm. Ɛ bɛr mi wä nɛ yɛ rom kɛ bi yɛn kulɛ rom kɛ. Where is the time in biara wä nyɔk jek ɛ bɛr kɛ jɛ. Bɛ thur nan a thiek kɛ ber bɛ thep dee yɛn mat ji̱ ber bɛ thep dee yɛn dee kɛ kui̱ nan kɛ lɛw bä kɛ wi̱n ŋa dee kɛ mat kui̱ yɛn mi ci jɛn. Dee kui̱ jɛ mɛ dee luaar. Ɛmɛ yɛn dee yɛn kɛ bi̱m. Ɛŋu la duɔl ɛl kɛ nyun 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 nyun. Bi yɛn ko̱r ɛ tɛɛr nyun nyun ti yɛn ko̱r ɛ tɛɛr bɛ wä lɔcdun. Ɛ bi gua̱n tɛɛr ŋa̱c i̱ ca nyuɔ̱th mi lual mi yɛn ri kɛ nyɛr puɔ̱n ma kui̱ ɛ walɛ. Ai bek gaat Nuɔ̱ɔ̱ri social media dee yɛn ɛ päl ɛ math. Ram a kec raar ɛ ŋä wa nɛn ca gua̱a̱m ɛ cua̱th ca nyuɔ̱th i̱ ci Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ kuthum cua̱th. Who need those information kä yɛ kä social media? Ɛŋa ku yɛn lɛ inform ɔ? Who ask kä social media? Ɛ mi ciɛn ɛmɛ lɛl inyuɔth jɛ ni i̱ go̱o̱r ni proof. Ma yɛn kɛn yɛn ni nakä. Ɛŋa nakä kä nɛy ɔ? A cäŋ kɛ yɛn ciɛ man kɔn nakä ni pa̱nykun. Bi yɛn ti diaal bi yɛn kɛ expose kä social media. Ɛ ci nɛy cop kä a katdɛ, ɛ jɛn a katdɛ nɛmɛ. Ci nɛy cop kä amɛnɛ, ɛ jɛn gua̱a̱ amɛnɛ, mɛnɛ, mɛnɛ. So those are primitive idea. Ti nyuuth dee naath ɣöö yɛn ken yɛn gɔ̱a̱r kä yɛn ken yɛn rɛk liŋ. Ca na näk ɛ bɛr, ca na näk ɛ bɛr kä ji̱ ku gua̱a̱m ɔ bä ci ji̱ kɛ bä köök kɛ kɛ. I̱ ɣöö kɛ yɛn rɔ bi ji̱th, does not mean inɛnɛ bi yɛn ti diaal bi yɛn lɛ la̱t ga̱n tiani kiɛ kɛ yɛn män. Yɛn kɛ yɛn wuni. Mëë cia nyiey kɛ ken yɛn kɛ jol. Mëë cia nyiey kɛ kɛn bär kɛ yɛn ji̱ ji̱ wi̱i̱ tëë ku rɛl puɔth ci riɛk mi di̱i̱t na jek ca nɛy ma̱a̱k kɛ bär pal kɛ luakä nɛy kɛ pal. Wɛy rɔ kum pal dee na pal kɛ wee ci bär bä. Jɛn dee pal ni ri̱cni kun dee na pal kɛ. Ri̱cni kun dee na pal kɛ kɛ yɛn rɔ bi ji̱th kɔn mëë nɛy kɛ kɛm nɛy nyiey kɛ ci nɛy wee luakä nɛy kɛ pal. Ɛŋu cia dhɔran lɛl a mi jiäk nɔnɔ. Cia dhɔran ten ala dhɔr stupid ni mi thil mi ŋäc kɛnɛ. Rɔ bi ji̱ lɛ kɛnɛ nyieny kɛ naak kɛnɛ kɛnɛ päm. Gua̱n mac nakä jɛ kɛ päm bä li̱w. Kä piny do näk nɛy kɛ. Ala nɛy ben ɛ ko̱o̱k ni nyuurä. Kɔn mäni ci duɔth wi̱c ɛ nɛy ben ɛ ko̱o̱k ni wi̱c. Ɛ? Mi thil luɔt mi ba na ben ter dɔn kɛ jɛ bi bär kulɛ ben a jɛ gua̱a̱m tɔt ya i̱ ci Nueeri kɛ kɛn tin wi̱i̱ kä social media. Thalɛ kɛ kui̱dä ca nɛy ma̱a̱k a tämɛ kɔ rɔ bi ji̱th ŋa̱t rɔ bi ji̱th män kɛ yɛn män kiɛ kɛ yɛn wuni. Cia dee wä ko̱r. Cia dee wä ko̱r a bia nyiee kä ci mëë cia nyiee kä ŋa̱c ci ben ɔ. Mëë jiök yɛn a ŋa̱c ci ben ɔ. Mi ci bi luäk. Nɛmɛ cua jɛ kɛn yilyil. Cua jɛ lät yilyil duŋ bärɛ mɛ cua jɛ lät yilyil. Mɛ ca moc kɛ pek ɔ tëë kä Nathɛr. Kä kɛ nɛy ti tɔt kä yɛn nɛy ti ŋuan tɔt tɔt kä Gambɛl kɔn Gambɛl ɛ Nuäär kä ŋuan. Ɛmɛn ti thi̱n ci Nuäär kɛl. Kɛ kɛn Nuäär diaal thi̱n. Ɛ cäŋ ci rɔ man bä ja̱ŋkiɛn kɛl ci kɛn dee dhal kɛn bär. Ɛ ɣöö ni kä yɛn ti kɔn te kä rɔ bi ji̱ni ci bär ci kɛn yɛ dee dhal. Cua na thap kä media bi yɛn ti diaal bi yɛn kɛ ben no̱o̱ŋ kä social media ɛ ci nɛy kɛ no̱o̱ŋ ci nɛy nɛmɛ lɛl ca nɛmɛ lɛl nɛy ca nɛmɛ lɛl nɛy ji̱ tɛɛr ca nɛmɛ tëë gua̱n tɛɛr mi di ala min cɛ lät kä ji̱ bec. Ci ja go̱o̱ri bɛ ŋa̱c. I̱ cɛ ji̱ lät kä mi bec bec i̱ ci ji̱ kɛ bec mi cɛ lät kä ji̱. Ji̱n bi ŋa̱c kä ruaadu. Jɛn mi wec yio̱o̱k guic bä ti kɛ resolution mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ nyoth jɛn ɛn ɛ ci duɔ̱ɔ̱r i̱ ci jek ɛ bec la dualɛ kɛ ji̱. Ci mëë ci yɛn ɛ köŋ ɛ kä ja̱wi. Cikɛ dual kɛ yɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c ti yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Na cɔl kɛn i̱ diaal kɛ röp ji̱th. Pa̱nykiɛn cikɛ röp ji̱th kɛn ti ku la ruac guɔ̱mɛ kɛ röp ji̱th. Ku kɛn nath kɛ nɛy diaal kɛ la röp ji̱th ɛ Nueeri kɛ la röp ji̱th ɔ. Yɛn nɛy ti ŋuan kɔn ɛ tekä Gambɛl tin tekä Gambɛl ciɛk. Gambɛl ci te ni Gaa-jiök thi̱n te ni Gaa-jaak thi̱n bä nyɔk lät yɛn liɛŋ na. Te yɛn diaal thi̱n yɛn Nueer waŋdɛ kɛ li̱w thilɛ Nueer te jɔ̱ɔ̱r. Ɛ ni Nueer mi ci li̱w jɛn te waŋdɛ jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Mi ka̱n cak ɛ Kuoth bɛ tekä Nueer ɛmɛ. Kɔn diaal ɛ thi̱n. Mi nyiny ber ci ber ben mäni ber jiör mäni ber picalɛ. Why not yɛn rɔ̱ yɛn ɛ kɛ. A cäŋ ni ji̱ da̱a̱ wi̱cdɛ kɔn kän kɛ ni wä thi̱n. Mi wä thil yi mic dee yɛn ji̱ da̱a̱ wi̱cdɛ yɛn moc mi cam kɛn. Dee yɛn a kok dey. Yɛn official te Gambɛl kɔn nɛmɛ ca lɛ tɛ̱̈. Dee yɛn a kok dey dee yɛn a moc kɛ ti cäm kɛn kɛn dee kɛn yɛ tɛr ko̱r. Ko̱r dual yɛn kɛ ɣa̱ ka̱n kun. Ko̱r tëk ca tëk ɣa̱ ka̱n ci tëk cɛ gɔaa lɔ̱ŋ wi̱c ɛmɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a gua̱a̱mɛ ci Kuoth ku pay cak ci tëk cɛ gɔaa ko̱r tëk ci rɛy tëk yio̱w kɛn kuan ni cuɔm cuɔm di ca jiäŋ ni wal. So nɛy ti kɔn kui̱ luɔt yio̱o̱ni dee yɛn a käm ŋɔak dee kɛn dhua̱a̱l ɛmɔ dee kɛn ɔ woc. Cu yɛn ɛ nɛn te ber kɛ yun tini kundun. Kɔn mëë ci nɛ yio̱w thol ɛ nɛ. Kɛ ruɔ̱n ɛ dan ɛ nyiey yɛn ɛ kɛ. Ma woc lɔc nath wee yio̱w la wa thol ɛ ba kɛ wä thok bɛ gat mal ɛ ran kɛ gat gua̱a̱r ran bi yio̱w ria̱r. Thilɛ Nueer mi la lätdɛ bɛ pa̱a̱th. Ci Nueer dueer lät, ci Nueer cɛ duɔ̱ɔ̱r lätdɛ ɛ bɛ pa̱a̱th. Thilɛ jɛ. Ɛ? Kɔn dee kɔn dhalɛ bär tiɛni ɛ cieŋ kukɛ ŋuan. Tëëkɛ ram mi leny kɔn kɛ ŋuan, tëëkɛ ŋuan bi dee leny ni ŋuan ja̱a̱ni kɛn Uganda ni kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ŋa̱a̱ni ti ca nöŋ kɔn kɔn Nueeri ti ca nöŋ ji̱ Nathɛr kä ci kɛn ɛ tolerate. Tëë ŋuan bi dee leny ni ŋuan kumɛ mi jäl kɛ nhial kɛn piny. Tekɛ dibabä ni kɛ bäri thil dibabä ni dee ko̱r tɛɛth nyun nyun luäŋ yɛn ni media. Ŋɔth kɛ tɔ̱nɛ mi police ni kua thol kä thil mi lɛ kɛn a luäŋ na bä ni wun. Thil mi lɛ kɛn a luäŋ na kɛn naŋ kɛ. Bɛ lɔ jɔɔc pi̱c kɛ yɛn rɔ bi ji̱th kä bɛr ko̱mɛ kok yɛn thi̱n ba jɛn wä kɛ yɛn rɔ bi ji̱th. Ca kɛ näk mɛn official kiɛn kɛ bɛr ɛn tämɛ ko̱ cikɛ wä ko̱r wakä näk ni waŋ ko̱r kɛn official bɛr. Kä thil official Nueeri bi ca näk. Ala dhöl ala ja thuk ɣöö nɛnɛ. Cia rɔ pëëth yɛn raan kɛ pa̱nykun bi raan ɛ ŋa̱c i̱ cɛ i̱ joc kiɛ ci joc. Bi dhöl a thuk. Nɔmɔ cɛ bi thuk cä ŋɔ jɛn ber ber thäp lat kɛn mɛn thäp bi kɛn dhilɛ bi kɛn jek bi kɛn jek kɔn i̱ kɔn thäp ber ber thäp kui̱ kɛn. Kä la rom kä ber ber thäp bia guic. Ɣän ci jiök dhɔr mɔ cual i̱ ŋa̱t mɔ cieŋ ɣän ci rom. Dhɔr i̱ cual i̱ ben thur inan. Tol i̱ jɛ yiër. Mi kui̱ yɛn duel ciɛ dee raan te thi̱n cuath jɛ. Bɛ lɔ gɔaa kä ruaadɛ. Na dee yɛr i̱ jaat te yɛn dee. Ɛ? Ca yɛ göl piny kɛ dup diaal tini ber thi̱n. Thilɛ mi latkɛ. Ber bɛ thim mɔ mi wa wi̱cɛ kɛn kɛ ruac ilat wi̱c jiök gilɛ jɛ. A ba Nueeri woc thi̱n. Kɛ kur kɛ ɣöö ca bi woc kɛ ruac ba woc kɛn puɔ̱ny ko̱r. Kɛ ɣöö mi wä ko̱r di̱t ba kɛ thuk kɛ nɛy ti kɔn. Ɛŋa bi lo̱c cieŋ thi̱n ɔ? Ca wä thuŋ woc. Bia kulɛ jäl wä nith. Bia jäl wä nith. Ɛŋu la bär ɛ lät kä kumɛ mɔ? Bikɛ gaatkiɛn moc kɛ ŋuak. Kɛ kua kumɛ bi kɛn naŋ dhorikiɛn kä ci yɛn kua kumɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ci yɛn gaat naŋ dhorikun. Ilɛ raan ɛ dualɛ kɛ ɣöö ba i̱ woc ji̱n mi woc kɛ ji̱. Mëëdan ɛ ca wut i̱ cual i̱ böth tɛ̈r kɔn woc kɛ ciöt kä ɣöö nɛnɛ cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ deth kɛ ŋa̱t i̱ cɛ kɛ deth kä ŋa̱t i̱ cɛ kɛ deth kä, cɛ kɛ nöŋ kɛ thur cɛ kɛ moc kɛ thur biɛli. Mi kua kackiɛn ɛ thuɔ̱k ni dan ca böth tɛ̈r ca woc. Böth tɛ̈r tämɛ yɛn dɔ̱ŋ ruecɛ kä mi mor ni kɔn. Böth tɛ̈r thac yɛn dɔ̱ŋ ruecɛ kä nɛy. Ɛ cäŋ ɛ jɛn cuɔl kuɔn mi ca ben woc bä. I̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mi ca diw kä jɛ. Ɛ cäŋ ɛ mi ɛ gɔnyɛ kɛn ka Nueeri bä. Cɛ ruec kä mi mor i̱ daman tämɛ. Kä jɛ ruec ɛn gɔaa ji̱n bi rɔ thop kɛ kui̱ ciɛ muɔɔr ji̱n mi ciɛ guic thɛt i̱ luäŋ la kuɔm a thop kɛ ɣöö ci di̱t mi bi cam. Di̱t i̱ kɛkdu. Ruec ɛ la ɣöö bi di̱t i̱ kɛk a di̱t i̱ kɛk kä raan. Mëë ci ŋak nɛmɛ lɛl, mëë ci ŋak nɛmɛ lɛl. Nɔmɔ derɛ gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö bi tekɛ kɛk. Yɛn gaat Nueeri. Ala bär kɛ politician ti ceri kɛ yɛ. Yɛn gaat Nueeri te Gambɛl. Bär kɛ la̱a̱t kumɛ te kɛ yɛ. Bär kɛ ri̱cnikun. Bi yɛn kulɛ walɛl päl yɛn a bä kɛ yɛn ŋun päl yɛn a bä kɛ bar cɛ rɛk a thɔl, thɔl mi ciɛ kɛ yɛ kac kɛ päl ji̱. A jɛn thɔl ɛ cam cin dup thɔl kɛ lueek a cam bä kɛ thuk. A jɛn bar mɔ. Bɛ yɛ leny dhok dhok kun diaal leny ba ŋak a nak ba wee a ku wä. Ba ŋak nak bɛ wee a ku mɔ bia thil rɔ pi̱c cɔl i̱ Gambɛl mäni yɛ la̱t di̱t kɔn bɛ yɛ näk kɛ ɣöö ci yɛn kɛ nɛn bä cieŋ yɛ tiɛn yɛ ya ciök kiɛ la nhial a kɛn ti go̱o̱r kɛn kɛ bi kɛn kɛ näk. Ti thil a kac thi̱n. Ɛn purtha a gɔaa mɛ ca ka̱m kɔn nɛy ti ca ku nyier mä kumɛ. Ɛ ca ku lar la ba cuɔth ɛnɛ ɣän mi a yiëë ku cuɔth inɛ. Ɛ ca a yiëë ku cuɔth inɛ. Ci yɛn a dee cu lo̱o̱ luäk ɛ ŋɔak tin go̱o̱rkɛ. Ti la ni̱i̱t kä nɔmɔ ci yɛn kɛ dee la̱t. Ci duun nɛy ni diaal ɛ juut kä Gambɛl ɛ thilɛ wut mi tekɛ nhial kä Gambɛl ɛnɛn ɛ thilɛ jɛ thilɛ jɛ ci nɛy diaal duun yɛn ɛ juut. Kɛ bär dual yɛn kɛ bär. For how long dee yɛn tiek naŋ nɔ tiek mɔ bia naŋ kä Gambɛl ɛ kä run ɛ tɔ̱ bɛ yɛn naŋ run ɛ tɔ̱ kɔ. Bi raan cop gua̱r run kä rin ku jɛ dee gat rɔ naŋ mɔ kɛ. Kumɛ Ethiopia cɛ jiök nɛnɛ wiɛɛkɛ. Cɛ yɛ moc ni̱n diɔ̱k ti gɔw wala ni̱n ŋuan. Cia gaat cia kɛ luäk bä yɛn ti̱ti̱. Ti la la̱a̱t. Teni yɛn kä social media yɛn ti̱ti̱ ti cual i̱ dhɔl Nueeri ti. Puɔl li̱nhikiɛn. Ɛ jɛn ɣöö cɛ röm gɔ̱a̱mɛ nɛnɛ. Ɛn nɛn yɛn an te cɛ röm gɔ̱a̱mɛ nɛnɛ. Mi ci wä bi kä nyin media ni bäru. Thilɛ bar mi jɔc kɛ kɛn bär. I think cäŋ jɔc kɛ raan la nyoth rɔɔdu. Imin ci nɛy la̱t jɛ nɛy la rɔɔd teth buɔ̱m. Thilɛ bar thilɛ kɛn information ti käm kɛn kɛ na kä social media. Bär mɔ tekɛ Gambɛl lät kɛ mäni bär, mäni bär jiör. Bär cuali bär pi calɛ. Ko cikɛ rɛ cɔl ikɛ bɛ ikɛ tɛk kɛ dɛ. Bi kɔn Nueeri bin wä tiɛɛkɛ Nueeri South Sudan ikɛ Nueeri Ethiopia. Nueeri Ethiopia kɛ ŋa̱a̱ni. Kä kɛ Nueeri South Sudan kɛ ŋa̱a̱ni. Cual kɛ yɛn diaal bä kɛ yɛn rɔ bi ji̱th. Ca nɛn mɛn wut i̱ yɔl i̱ Tut Puk pan ji̱ kɛn i̱ puɔth. I̱ yɛn rɔ bi ji̱th. Ɛŋa bi kulɛ kɛn i̱ ci ma rɔ bi ji̱th kä yɛmɔ. Mi cia bi tɛŋ ɛ kɛɛl ɛmɛ. Ɛ cia bi ruac yɛn wuni Nueeri official Nueeri bia lar nɛmɛ banɛ jɛ thuk di kä nɛy di ti. Ɛ cia bi thuk. Nɛmɛ ci kɛn kɛ kuany kɛn bär kä ɣöö ba yɛ näk yɛn official Nueeri. Jɛli kɛ dec mi dit ci jɛl kɛ dec dit ba inɛk bi na ga̱y gua̱a̱ näk jɛ. Kä mɛn ci kɛn la lät ba inɛk. Bi puɔr ka̱n ji̱n inɛk ɛ. Bi puɔr ka̱n ji̱n inɛk. Län in Nueeri kä. Län in rɔɔdu kä. Nɛmɛ jɛn bi na kulɛ gaŋ kä ɣöö ca na bi näk ɔ run. Ɛ jɛn bi yɛ kulɛ gaŋ ɔ ca yɛ bi näk mi wakä wä juɔc cɛ duŋ ni tɔ̱ bɛ thil duɔ̱ɔ̱p a buɔl naan. Ɛ bi Nueeri jɛ käp bɛ kɛn ɛ käp bɛ ɣöö ca yɛ bi näk. Ji̱n ɛ kä a diŋ yɔ. Ɛ bi kɛn ɛ käp ɛ duɔ̱ɔ̱p naan ca yɛ bi näk. Bi li̱thkun kuɛ. But mi ŋot ber thi̱n kɛn lat naan mëë cä lat yɛ pan wa ci kɛn ɛ thiäŋ ɛn a buɔl nyɔk. Cɛ yɛ bi naŋ gaat cie mar. Thil cɛ yɛ bi naŋ. Ba raan naŋ ba lɔ kuany official lɔ diɛn ba lɔ gua̱a̱dɛ kiɛ politician nɔŋ ba lɔ gua̱a̱dɛ. Bɛ yɛ thuk amäth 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 amäth. Mëë danɛ kɛn nɛnɛ kɛn Nueeri cikɛ bi mal mier. Kɛ ɣöö mi wä kɔn wa näŋ ni nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Banɛ näk ni bath kä banɛ cuath because iyɔ canɛ näk ɛ bath ɛmɔ kä canɛ cuath ɔ ba lɔcdiɛn cu woc banɛ nyieny kɛ bi kumɛ rɔ cu mathin. Kä dhɔn dɔ̱ŋ bi kɛn nyɛ kueny koci kɛn ŋa̱c thil kum bi rɔ mathin dee kä dhɔn dɔ̱ŋ bi kɛn kuany mɛ bɛk yɛ. Nyin kiɛn diaal lɛl kɛn kɛ piny, nyin kun diaal lɛl yɛn kä media. Bi kɛn ɛ wä ŋa̱c in thok, thok ca jek ala wä kua Google jɛ. Amäni dhɔl lueri ɛn kɛ ku kɛn gɔ̱a̱r thok bär bä cɛ pel jɔth. Nyɔkɛ jäŋä. A yɛ lat ɛn ɛmɛ. A yɛ lat ɛn ɛmɛ. Nɛmɛ mi ken yɛn ɛ tɛŋ yɛn gaan weri te Gambel. Nɛmɛ mi wa cafeteria ni bunyni kɔn wa kä gak. Ɛ bɛr ɛ bikɛ cop kä yiër ɛnan, bikɛ cop kä yiër. Jɛn gua̱a̱m bia bɛc dɛ kul jek. Kɔ ko̱r ya dee tɛr ɛ math ca̱cni. Ca dee ɛ ci rom gua̱a̱m ɛnɛ. Ɛ duŋ ɛ bi nɛy ti wä ba tuŋ ɛ kuany ɛ ba kä kuany ɛ bikɛ rom, ɛ bikɛ rom, ɛ bikɛ rom. Nyuurä. Kuec kɛn gua̱a̱n däk a thi̱n kɛ na bä dee problem ni ku kɛn kɛ peth thɔŋ mi kuec kɛ jɛ ba kuany ni to̱ŋ kɛ ni kɛn diaal bikɛ rom, bikɛ rom puɔt. Nuɛri. Nuɛri tin te kä Gambela, tin te kä Ethiopia, yɛ lat nɛ. Yɛn pa̱a̱r rɔk ji̱ Nathɛr, car jɛ thil gua̱a̱ bia thi̱n mi wa wecdun däk. Mi wa yɛ wä juɔc ɛ bɛr bia ŋa̱c jɛn dhɔrun mi thil gua̱a̱ bia thi̱n. Bɛr ba yɛ gɔl rɛy puɔl, bia rɛy puɔl kä Gambel nan. Ba yɛ ŋuɔk kä duɔ̱p ba di̱th kɛ piny, ba yɛ ŋuɔk kä duɔ̱p ba di̱th kɛ nhial, ba yɛ ŋuɔk kä duɔ̱p lar kɛ piny. Kɛ jɛn tuɔɔk ndä. Ma la nak na jɛn wä bia jal kɛ nhial. Kɛn lɔr nhial. Kä mi kulɛ lɔr nhial. Ɛn jɛn wä jɛn ji̱n jɔk dhɔr mi tëë ci li̱w dhɔr mi bia kulɛ rum ala wä ci muɔr ci bi ji̱ kɛ kɛ. Nɔmɔ ŋu thɔl yɛ thi̱n kä wä dee yɛn lat ɔ. Ɛn mathi dee mi di̱t ɛn walɛ wëë kä gaan weri kɔn ɛ tekɛ lät kä Gambel. Kɛ ɣöö dee yɛn lat ɛmɔ dee yɛn lat bɛr ci kɛ rɔɔdiɛn rial kɛn wan tekɛ piny lät kɛ rɔɔkiɛn kɛn official bɛr bia tok bin dɔl kɛ muk tɛp. Tekɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kä yɛ. Ma käth in kuany kɛn kɛ wä ba yɛn näk rɛy muk tɛp ni tämɛ ka̱n thi̱n. Kä ba lia̱a̱dun lɔ ga̱a̱c yɛ ma gɛ yɛn lia̱a̱ tha̱a̱ŋ nath. Ja̱a̱n thi̱n ɛ ɣöö nɛnɛ bi kɛn yɛ pɛl mal ja̱a̱n thi̱n kɛ ɣöö ca lat pan, cär mi a lat pan. Ba raan bi luth kä muk tɛp ba bäär jɛ mat nɛnɛ ba käp wi̱cdɛ. Gɔ̱rɛ jɛ piny walɛ cäŋ jɛ rut kɛl ca lat yɛ. Ba raan derɛ duac mac kä muk tɛp nɛnɛ. Kä min ci kɛn lat. Jɔt thil a kan dɔŋ dee lɛ ben kɛ ji̱ dee yɛ lɛ ɣɔn kɛ jɛ. Mɛn a kan dɔŋ ɣɔn kɛ mi guic yɛ dɔŋ dee ji̱ lɛ nööŋ. A jɛn käth ɛn tekɛn thi̱n kɛn bɛr nɔmɔ. Yɛn nɛy diaal ti cɔl kɛn yɛ kɛ rɔ bi ji̱th koc ca yɛ dhɔl ci ɣöö kɛ yɛ rɔ bi ji̱th. Tëëkɛ ram mi ken mi wä ni jɛn kä rɔ bi ji̱th wal. Kɛ ɣän piɛth thi̱n ɛ Gambɛl ikä piɛth kä pinydu. Aŋa dee mi kui̱cɔ iŋa kä ci ciekdɛ wä kä pinydu kä ŋa kän ciekdɛ wä pinydu. Aŋa dee mi kui̱cɔ. Yɛn gaat Nueeri ni kɔn la official Nueeri. Tin te kɛ mäyɛni. Tin kɔn in ca muc kɛ position tiani tin kulɛ tekɛ guirä kɛ bäri kɛ dɔ̱ŋ bikɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ la do̱r gɔaa ni jɛn kɛ nhiam. Do̱r gɔaa ni jɛn. Ji̱n mi cuŋ kɛɛl kɛ do̱r ji̱n cu na nhɔk kɛ ɣöö ti kɛ mi cam rɛydiɛn. Nhɔk kɛn ni kɛ ɣöö thil i̱ duɔ̱ɔ̱r ni kɛ ɣöö ca i̱ dap kɛn. Kɛ ɣöö kuan dap ni ji̱ keni kɔn ji̱n mi cam kuan dap ni ji̱. Mi tëë mi ci ben. Mɛn däk Nueeri. Ɛn tɛ ɛn kään ciɛn ɣöl mɛn ji̱ nhial jiɛ kɔp ɛmɔ. Ciɛn ɣöl mɛn dee ruac ala gat tɔt ɛn gat mi tɔt. Man wi̱i̱ deri jiöt ni di. Ba kɔn jiäkni pua̱nykun. Ɛ kɛn bikɛ gaatkun näk. Bikɛ pua̱nykun näk bi gaatkun lɔ do̱l a rɛ̈ni. A ɣöö min ca raan ku la näk ciɛ ma̱a̱ri kɔ bä näk a na bä ko̱n ɛn ɛ ca na bär nɛ tëë wun mi ca ciöt ɛ bär la ŋɔl ɛ te kä Gambɛl ɛ official ɛ kä Gambɛl ɛ kɛn ɛ tëë kɔn tëë kɛn ɛ nɛ gɔw ti lat kɛ bär ni ca ciöt ɛ bä bär ɛ cikɛ na bäl bär mi ti thi̱n. Cikɛ na bäl. Ti kui̱diɛn ci ti kui̱diɛn näk ɛ ji̱ ca jiäk kɛn ba inɛ kuɛ Nueer kɛn ɛ bär. Mi kɛ yɛn i̱ luŋ ɣöö dee yɛn mal luŋ ɛ luŋ mal ɔ. Ni Nueer kɔn kɛ mɛ dual kɛn kɛ puɔ̱ny ko̱r. Ɛ mi ca jiök i̱ canɛ tekɛ mal dee kɛn nyuur. Yic kɛn yikɛ pɛr kɛ ɣöö nak nan i̱ ciaŋ. Mi kɛ yɛn i̱ go̱r ɣöö dee mal te kam bär kɛn Nueeri. Ɛŋu ci yɛn go̱r mal ɛ duɔ̱ɔ̱p nan bɛ nöŋ mal. Bär kɛn go̱r kɛn wun mi cɔal i̱ cɛŋ kuar. Ci wä jiök gil ilat pan go̱o̱n ɛ cɛ kuar go̱o̱n ɛ New Land gua̱a̱th ya thi̱n. Ma lɛ yɛn ɛ nyuny yɛn ɛ ŋar ci ŋar kutheni. Ma la lɛl kɛ lɛn a guic ŋar wuni jɛ nyuny nyuny nɛ ca pɛn lɔcdɛ ŋar na. A jɛn lat lɛl yɛn ɛ duŋ bä dɛl yɛn ɛ ŋar kutheni nyuny nyuny nɛ ɛ nyuny nyuny. Nɛ mɛ. Panykun cop gat ama. Kä gat gua̱a̱r. Nɛ mɛ bɛ panykun cop ni kä kɔn män cieŋ mi cɛ ji̱ cuil kɛ kui̱ la dund bänɛ lɛl bɛ ji̱ bän dɛp rɛy nath ki nyal mi cɛ ji̱ cuil la ji̱ bänɛ dɛp. Cäŋ ji̱ lɛl mi tɔt bɛ ji̱ bä lɛl la mi thil luɔt rɛy nath bɛ ji̱ bä lɛl la mi thil luɔt mi ken i̱ thuk nɔmɔ. Cɛ kɔr wä päl. Cɛ kɔr wä päl. Duŋ bɛr mɛ mɛ lä nɛ yimɛ. Pursa dun cia luth. Ɛn think twice in tämɛ kä wä bia ku wä thi̱n guam bia ku wä thi̱n kɛ nu kiri mɛ. Kuɛ car kɔn ba ku wä ni. Mi cieŋ ci wä te mal. Cuarɛ la bath a lɔcdun ci bath. Lɛl la ta̱yɛ kɛ yun ti kɛ cie manikun. Mi cieŋ ca jiök te kɔn kɛ mal. Ta̱yɛ kɛ yun ti kɛ cie manikun. Kokɛ kɛn in ku yɛl a jiɛɛr rɛydiɛn ti ku yɛl lɛl a wä jiäk kɛ kui̱diɛn. Lɛl la ta̱yɛ kɛ mat ceri. Kä yɛn nɛy ti kɔn go̱r kɛ official kun bä kɛn dual kɛ kɛ yɛ kɔ yɛn a yɛn ji̱ gueeri ŋuan ji̱ gueeri kun. Tin go̱r ɣöö kiɛ lät tin go̱r kɛ ti rɔm kɛ gaat ci na dual kɛ yɛ. Ca wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r bä rɔ ben jäkä car kä dɔ̱ŋ lat jɛ ni la private bä rɔ ben jäkä car. Yɛn nɛy ti thil secret kɛ yɛn nɛy ti teti. Do̱r mi cɔal i̱ dueeri kä juɔ̱ɔ̱m ɛ guɔ̱m ɛ thilɛ secret. Cäŋɛ jɛn wɛthɛn wɛl ɛ thil mi thilɛ secret. Mi ciɛ duɔl an dee dhiec bi nɛy rɛw bikɛ jiɛn bi kɛn thok naŋ. Ba wä liŋ bi puɔr ken yɛn dee cin dee kän mi lät yɛn. A cäŋ ba nɛ kun kok wä muɛɛr mëëdan ci nɛy kɛ kɔn jiök yɛn kɛ yɛn la̱a̱t. Rial ɛ thor biɛl yikä. Muɔc kɛ kɛ dec ni. Mi ci nɛy kɛ ben thiec yɛn cä ben kɛ media ci ral adiɛn kɛ thiec. Kɔn a muɔc nɛy kɛ thor biɛl muɔc nɛy kɛ kɛ dec ci naŋ kɛ ca bi lat ɛ kɛn. A jɛn a lat kɛ kɛ ca kueth kɛ. A duɔl a lat kɛ bä lɔcdiɛn a mäth. Kä kɛn a ŋäth bä nɛn a yɛn bia tekɛ secret kɛ kɛ min kui̱ ber lɛ näk yɛn te mɛ ɣöö thilɛ yɛ secret te ber kɛ secret kɛ bar yɛn gɔl a dun a gua̱k kɔaŋ. Cɛ bä raar kɛ ca kɛ ŋi̱i̱c kɛ ram bi secret ɛmɛ naŋ. Ba näk. Ba ben ka̱m ni ji̱ raar kɛ wär ba inä ba i̱ yuɔr yiër ca i̱ kuny ba i̱ yuɔr yiër kɛ. Ɛmɛ ni ɛn wer mi lɛl kɛn ɛn rɛy ji̱ gueeri kiɛn dee kuɛ. Nɛy dee näk yɛ jäl yɛn kɛɛl kɛ caw caw kä Gambɛl jäl kɛ cua̱t cua̱t. Kä Gambɛl rɛy rɛ̈ɛ̈k kä New Land. Kɛ wär bi raan telephone ɛ ka̱n bɛ yɔt Jul bɛ yɔt Mɔt bɛ yɔt Aboŋ bɛ yɔt Ariɛt. Lär yɛ ciɛ muɔri nɛmɛ ca lɛl nɛnɛ nuɔri. Ji̱n duŋ bärɛ mɛ walɛ bärɛ ri̱t kɛ ji̱. Yɛn nɛy ti kɔn la ruac cäŋ ji̱n official ba inäk mi kueckɛ bi bär inäk kɛ nyun nyun. Bi duɔ̱ɔ̱r bä mi bi ben na näk jɛ ba bɛ jany ni ji̱. Kɛ yɛn cia pa̱ny gaat nuɔri yɛ kɛ cop. Mi cia ku dee ku lo̱k ɛ näk di̱t näk kɔn dee duɔ̱m ni mɛ. Näk ɛ gaatkun future dho̱l ɛmɛ raan ambulance kä mi gɛɛr ambulance ɛ gɛɛr. Mi gɛr jɛn. Cua wä näk ni kɛ sabab kä ɣöö nuäär. Dho̱l ɛmɛ ɛ bank manager. Mi lɛ bank manager mi lɛ la manager cua wä näk kɛ sabab kä ɣöö nuäär. Dho̱l ɛmɛ cua duɔth ciɔɔdɛ ɛ teacher mi cikɛ ŋi̱i̱c mäni gaat bär kä kurɛ. Mi cikɛ ŋi̱i̱c mäni gaat bär kä kurɛ kä ci ruac gat bɛl ɛ ŋi̱i̱c kä kurɛ. Cua bä näk ɛ kɛn. Ji̱n ŋi̱i̱cni jɛ lia̱a̱du ciɛ important than lia̱a̱ ga̱a̱ni ti̱ti̱. Kä ŋi̱i̱cni jɛ you not important cä kä mi kɛ information ni kɔn ruac gat bɛl tut jiɛk ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ kuɛn ɛ nyɛ bär. Tëë thok bär rɛɛd ni ɛ piny gat gat bɛl tut jiɛk ŋäc kɛ thok bär. Kä ni ci kɛn ɛ bä näk kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ciöt mi cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱r. A yäŋ a yi̱n ɛ thar rɛy bär. I̱ te ni wi̱cdu kä New Land. Ci kɛn. A cäŋ a ji̱n a ti thar rɛy bär. Te ni wi̱cdu kä New Land ci kɛn. Bi kɛn ni näk ni kɛn ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ni kɛn ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ba inäk kɛn. Gaat kɔn ti buɔ̱m buɔ̱m ti ci bär kɛ näk. Ɛn tämɛ mɛ ruac thokdanɛ. Ruac gat bɛɛl dɔ̱ŋ derɛ lät kä Adith. Kɛ Pit Rɔm. Duɔth ciaat. Dee lät kä Gambɛla dee gaat kɔn derɛ kɛ lät kä dee kɔn nɔŋ development mi thuɔ̱k. Dho̱l ɛmɛ lät kä bɛŋɛ. Ala ɣöö nɛ kɔn ɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal ɛn kulɛ jɔɔc ni pa̱nykiɛn diɛ kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛn thuuk kɛn kɛ tɔ̱ nyun nyun. Ɛ kɛn nɛ kɛn kɛ tɔ̱ la sɛt kɛn kɛ ŋak ja weni. Ŋak ja weni. Nɛ kɔn mɛ na kä mɔ te nuɔ̱ɔ̱ri kɛ te thi̱n. Gaat tɔ̱ ti ci riɛm kiɛ löny piny tɔ̱. Ba yɛ cop ba yɛ jek ɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti te kui̱ bä tɔ̱. Ti la ja la tɔ̱ ti ma nɛy kɛ bär. Kɛ ji̱ jek. Ɛn ci jiök cäŋ muɔɔr cäŋ ɛ dueeny ci muɔɔr la di jiäk rɛy nath la muɔɔr ben liak cäŋ muɔɔr mi jiäk mi thil thur mi gɔaa la ja la di nɛ maar cäŋ mi gɔaa lɔŋ la nɛ ma lɛlɛ. Ni la ruac tɔn tɛmɛ maar cäŋ mi gɔaa, do you think man ni kiɛn kɛ 100% kɛ balaŋ kɛ diaal kiɛ kɛ human being ni kɛ diaal kiɛ kɛ normal kɛ diaal. Thil rɛy diɛn kɛ disability. But ci muɔɔr ɛ la kä dɔŋ ɛ gat miɛn. Tiɛn ni kɛ ram mi ŋa̱c ɛn ɛ man ɛ miŋ mëë dee nɛy kä kɛm kɛ jɛ. Kä te riet ɛ riet ɛ na wi̱c ɛn guɔ̱mɔ. Ɛ gat miɛŋ. Kä ca dee mi la na dee lɔ ŋäcni ɛn i̱ dee ŋäc ɛn ɛ nɛ ram mɔ ɛ gat miɛŋ. Kä te ɛ kuäär mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ man lo̱k i̱ ɛ man ɛ miŋ. Ko cɔr dɔ̱ŋ dee kua̱m mi dee ku ka̱m rɔɔdɛ. Kɛnɛ gat ŋuan. Mi dap kɛ man dɔ̱ŋ ka̱n man kuën. Wa dap ni ma lom ni man gat. Cɛ mi lar maar jiäk. Cɛ lɔcda dɔ̱ŋ a dhɔrɔ mi dan, dhɔrɔ mi dan, maar dan. Kɔn nɛy di ti̱ni, kɔn ji̱ gɔl ŋuŋ. A jɛn mäni Nueeri duŋ lɛ kɛ lɔcdiɛn a dɔ̱ŋ kɛ kɔn Nueeri. Dee ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Gatdi kɔ kä Gambɛlɛ dee lɔcdun kɛn cɛ jiɛth ci gatdikun jiɛn rɛydun ɛ nyun nyun. Ci ri̱cnikun jiɛn. A nɛy ti ciɛ yɛn naŋ kɛ politician ci ri kɛ yɛ kä ci lɔcdun jiɛth gat Nueeri. Ci lɔcdun dee mɛ jiath kɛ cäŋ kɛl ci gaat manikun jiɛn dee yɛn ti buɔ̱m buɔ̱m la̱t kɛ. Gambɛl nan without gaat ni thil mi bia la̱t thi̱n. Without yɛn bä thil mi ba la̱t nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ yɛn ci yɛn te kä out of line. Out of line. Kä yɛn ji̱ Gambɛl out of line ɛn ɛ buɛ everybody tëë kä out of line. In a second dee yiëëdu dee jiɛn. In a second, not minute, in a second. In a second. Dee raan ciɛ kɛn kɔn te kɛl kɛ nɔn. A jɛn tëk in cia wä thi̱n ɛ te. In a second. Ba ji̱ nɛn ji̱ ni kä car kä gua̱a̱th tɔt ba wä pay ba kä mɛn pay wä kɛn gua̱a̱th mɛn te. A jɛn ba lat kɛ ni ɛ Gambɛl. Mɛn pay jɔl an gua̱a̱th tɔt kä mɛn pay nɛ ruac nä. Because tëkdun tëë kä risky kɛ ri̱cnikun cia lath kä risky kɛ cia tëkdun cia yiëëkun cia ka̱m bär cia kɛ thok bä tetkun da̱r rɛw ni cia ka̱m bär. Tëkdun ruac kɔn a te yini Gambɛl tëë kɛ bär. Ɛ wä bia nyuur Gambɛl an kin wä bia tëk bia life tëë kɛ bär. Wä bi raan mi̱th kuäär run an thiaŋ tëë kɛ bär. Ci lar yɛn kä ci lar Kuoth. Laarä kɛn kɛ wä dual kɛ kɛ ciöt mi cɔl i̱ Nueer ëë wal ëë ŋot. Min ca lath lät ɛ tämɛ kɛn ɛ kɛn i̱ bi ɣɔw tekɛ kul wuɔɔr ba yɛ näk ba yɛ thuk inyɔk kɛ kɛl kɛl inɔnɔ. Kä believe me or not nɛy ti ba näk ɛ tämɛ kɛn wä na thi̱n ɛ te ram ba näk bia dual kɛ li̱eŋdɛ. Cikɛ bia nɛy nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti. Kä bia liŋ ca ran näk ni puɔ̱ny muk te bä ca näk jɔk ca. Kä kɛn bä. According to tin kɔn ci kɛn kɛ la̱t. Yɛn kua dhäp dhäp ni yɛn tämɛ ci kɛn luni jɛ bia nyiŋ kɛ puɔ̱ny ko̱r bia ci kɛn kua dhäp dhäp ni yɛn. Ɛ kɛn. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ ci kumɛ bä rɛy rɛ̈ɛ̈k bia cu nyuuri kumɛ bä rɛy rɛ̈ɛ̈k. Yɔ bi kumɛ lät kɛ tok ba yɛn näk tɛnɛ dɛn kumɛ ci ben kɔmɛ do̱ ci ben. A yɛn ji̱n kɛl yɛn a bi ba inäk. Päl ɣöö ji̱n kɛl kɔmɛ do̱ ba inäk. Ɛn ɛ gaat kɔn. Cikɛ dee loc jɔk kɛ tim mi ŋɔ̱ŋkɛ. Ŋɔak diɛ kɛ kɔk gunh ri tɔ. Gambɛl ɛ Nuäär kä ŋuan thi̱n. Ci Nuäär kɛl. Cikɛ nɛy cäŋ ci ja̱a̱ŋ rɔ mat kɛnɛ buny kɛnɛ bär kɛl. Dee yɛn nyi̱i̱kä. Dee yɛn nyi̱i̱kä. Ɛn my message in di̱t ni ɣöö yɛn ji̱ Gambɛl ɛ luakä nak lat kɔn bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ kä bia kɔn lɛt. Lat ɛ nyuɔth ɛ lɛtkun kɛ yɛn gaŋ ni yɛkun nyuɔth ɛ lɛtkun. Mi ti kɛ yio̱w wäl thom ni kɛ. Thom kɛ kɛ yun di̱t ni te gaathin. Ɛ kä mi̱th nɛy ti te dup ji̱ te muɔc kɛ kuän. Ɛ kä mi̱th bikɛ wä kɔk ɛ bɛl kä lar mi thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi wä kɛ bɛl. Thop ɛ yio̱w bikɛ wä thar pam ba kä ka̱m raar kɛn bikɛ wä kä lar bikɛ rɔ kɔk bɛl bikɛ rɔ kɔk bɛl kä Madhuria. Bikɛ rɔ kɔk bɛl kä Madhuria. Bi kɛn kɛ wä cam nɛ mɛ a thiek kɛ ni jɛ a ca muc kɛ kam. Cua jɛ muc kam ka Nueeri nɛ mɛ cua muc kam. Kɛ thil ram bi kac kac kɛ li̱w kɛ mɛ. Thil ram bi kac kac mi kɛn a lon dhɔrun. Cɛ community di jac. Mi kɛn lon duel muɔr cɛ community di cɛ jac. Thil ram bi kac kac ri cua di jɔr Gambɛl. Guam ri cɛ kɔn jɔr thin banɛ kul pal ŋa. Dhir ɔ rath in daan lɔcdä tëë kä dhir ɔ rath in daan rɔ madɛ kä bɛr bɛr. A ci nun wethin. Amɔ roth kɛl mi di̱t mi wä kɛn wä nöŋ wä kɛn bi kɛn yuan mac beri sun bi kɛn yuan mac kä bɛr bɛr. Mi ciɛ kɛ juc kua̱r lɛ wä kɔr in kui̱ mi kuɛ nyɔŋ ni bäk kä dhil rɔnɔ. Bia nyɔŋ ni bäk kä kɛ. Bia käp rɛk. Ala bɛrɛ kä kui̱ kɛl this time, bɛrɛ kui̱ kɛl bia te kui̱ kɛl. Cuarɛ te dɛr kɛ yɛn cikɛ yɛn ti cia lɛl bi te dɛr. Ta̱a̱ dun dɛr yɛn nyuɔn kɛ kuakun di ŋuan. Nɔmɔ a jɛn message dee ko̱o̱n ɛnɛ jiök i̱ yiëë thuɔl kɛ mäc. Ɣöö thuɔl kɛ mäc police ni kɛ ɣöö ca kɛ naŋ kɛn ɣöö ka̱n kɛ naŋ pɛrɛ. A ɣöö ca kɛ naŋ kɛn ɣöö ka̱n kɛ naŋ pɛrɛ kɛ ko̱o̱n mac la ja̱ ji̱kɛ. Bia ta̱a̱ nan bia lɛl bia lɛ wä ji̱kɛ la yɛn. Duni ɣöö cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ nɛy ti ri da̱a̱ wi̱n ti. A nɛy ti nyuth ɔ riɛn. Mi ji̱ raan larɛ mi la gat thieni nyuur kä gat la gat thieni bia min thop yɛn bia thop. Bia ka̱m ja̱a̱lkun. Mi ji̱n gat ciɛ läŋ min thop yɛn bia thop bia ka̱m ja̱a̱lkun. Mi ji̱n gat ciɛ nyɛ lieth bia min thop yɛn bia ka̱m ja̱a̱lkun. Ciɛ lan ɣöö kɛn ciɛ man kɔ ben thi̱n. Kɛ kɛn gaatkun kɛ ja̱a̱lkun kɔ cikɛ jiɛɛn kä Gambɛlɛ cikɛ wä gua̱a̱mi gua̱a̱n tuɔɔk riɛk thi̱n. Kɔ yi teny kɛ lar cikɛ nuɔ̱ri go̱o̱th thi̱n. A wan kɛ nɛy ti ci kɛn yiëëkiɛn thop. Yɛn nɛy ti kulɛ thop ni pua̱ny ku yuni. Ti dee raan yio̱w nyɔk jek run. Dee raan yio̱w nyɔk jek run. Ala ga̱a̱c ga̱a̱cdan kɔn nuɔ̱ri wala kɔn ŋuak ga̱a̱c. A jɛn tekɛn ta̱a̱ mɛ. Kɔn ɛmɛ ci nɛy lat yɛn walɛ nɛy a lät yɛ canɛ rɔ kɔn moc kɛ mi lät kɔn kɔn nuɔ̱ri mi banɛ duɔl la piny thi̱n. Run ɛmɛ bɛ kɔn thäp. Cäŋ yɛ dan mi canɛ rɔ dan moc kɛ mi lät kɔn ɛn tämɛ cɛ kɔn dee däk kɛn däk mɛ. Mi canɛ rɔ kueny kuäär mi thuɔ̱k ko a cäŋ min ci kɔn kuäär yio̱ni a jek. Nɛmɛ go̱r ɔ banɛ kuäär yio̱ni jek banɛ tɛŋ yieth thia̱a̱ŋ kɔn nuɔ̱ri. A ci ma ɣöö i̱ ji̱ käny kɔn nuɔ̱ri banɛ tɛŋ ni yieth thia̱a̱ŋ. A yɛ lat ɛ kɛl. Nɛmɛ mi ken yɛn ɛ tɛŋ. A jɛn cä la̱t yɛ kɛn i̱ dhɔl kɛn ti cä la̱t yɛ. Ɣöö ga ɛn ɛ ga nuɔ̱ri tämɛ ti yiëë kɛ tekɛ tetdɛ bän. Larɛ kɛn bikɛ a nuɔ̱ri bak run waŋ larɛ kɛn bikɛ bak thiaŋ. Larɛ kɛn bikɛ a nuɔ̱ri bikɛ tik. Bikɛ bak. Ko bay bi pɛl ti mɛ ci ɣɔw te mal bay yun däk kɛl kɛl bi liɛŋ kɛl kɛl bɛ ŋuɔth thi̱n thil ram bi kul nyɔk ŋuɔth. Thilɛ kur ba nyɔk mi ŋuɔk jɛ nɔmɔ dɔ̱ŋ bial nyɔk ŋuɔk ni kɛ 2027. Ɛ näk ɛmɛ ba yɛ tok ɛ näk ni kɛ yɛn 2026 ɛ tok ɛmɛn tämɛ. Ɛ tok ɛ ni ɛ walɛ. Dɔ̱ŋ bia lɔ cul kɛ 2027 kolɛ Nuɛr wa cul yɛ tekɛ run. Go̱r ɛ bia guic ɛ gua̱a̱th ɛ. Go̱r ɛ bia guic ɛ gua̱a̱th ɛn bä rɔɔdä päl kä kɛ ɣöö bä tääk bä jiɛn. Nɛn bä bä la̱r yɛ. Kɛnɛ nyimaar danɛ ruac rɛy thurbiɛl mi ca̱r. Gɔm i̱ ca puɔ̱ny nɛ jiök naath thil mi naŋ naath kä South Sudan. Ji̱ Aparak. Ba bi jiök ni Nuɛri nɛnɛ maar thar thilɛ luɔt mi ji̱n yɛn Nuɛri. Mi te wi̱du rɛy Nuɛri kä thar kui̱c mi thilɛ luɔt. Cieŋ dhɔrun kɛ nhiam kɔn ŋäcni dhɔrun iŋa. Dhɔr in te muɔth in dhɔr in te guth in dhɔr in te muɔth in ŋäcni. Iyɔ ci kulɛ ŋa̱c ɔ bi thar kulɛ wä moc kɛ guɔ thar ɛ baŋ. Kɛ ji̱n dee da̱k ɛ cɔw dee cɔw ji̱ di̱t jek. Ci mëë canɛ da̱k ɛ kɛ kɛ cɔw ni wal kä jek kɔn cɔw ŋuɔ̱t ɛ tɔk ci kɔn te baŋ ɛ tɔk kɔn kɛ cɔw. So ci dee muɔr bi jek ci muɔr bi jek ci community bi ci bi jek. Community thar bɛ wa community thar. Community thar bɛ wä cuŋ la community thar. Bi community ca i̱ dap thi̱n la cuŋ la wä kɛ ciɛ muɔri tɛn tɛn mi ci jek la lɔc nath jiɛth. Kɛ jɛ. But community thar ci lɔcda jiɛth kɛ ji̱. Cien a lat kɛ nɛy diaal a tɔ̱ni. Because thilɛ ram mi dee jiök cu mi nan ɛn min ci nhɔk cu lat bat cu rɔ thok mɛ thokdu thok ni tharu. A dee ni tharu kɛ duɔl kɛ nɛy ti kɛ bɛr kɛ ja̱a̱ŋ kɛ duɔl tharu duɔl kɛ mi du a ci ben kɛ nɛy guɔ. Mi ji̱ ram mi la ja guici i̱ tëëkɛ ti lat di kä Nueeri tëëkɛ buar Nueeri bi lat ka lat kɛ buar kä nyuth nɛy na mi luɔl i̱ nyier bä nɔ kui̱. Ci nɛy bi di kɛ ya buar bä lat. Kɛ buar ni di lat Nueeri ci yɛn wä lɛ kɛn nyiŋ na. Ci Nueeri an mi tuɔk duɔl dee a buar den mith mi tekɛ Nueeri. Buar ni den mith kɔn ci nɛy lɛ la daar. Ci kɔn daar, ci kɔn ji̱ mi̱eth, ci kɔn duaar. Kɛ kɔn ni la tɛɛr ko̱r Nuɔ̱ɔ̱r mi ci ni ci kok wä ban nyieny bɛ cuɛ thɛk. Di jiök ban nyieny. Bi cu jiök can nyieny. Ko cɛ Nuɔ̱ɔ̱r cɛ ŋɔŋ. Kui̱ny ni lul mɛ. Ji̱ ram mi la rɔ jiök a bi Nuɔ̱ɔ̱r tëk Nuɔ̱ɔ̱r i̱ bi wä lat. Kɛ nɛy di thil luɔ̱ɔ̱ni. Kɛ nɛy di South Sudan. Kɛ nɛy di te nɛnɛ, kɛ nɛy di te nɛnɛ. Ciɛ mal, ciɛ mal, ciɛ mal. Wuni Western world cikɛ na dam la thok mi cia wä guiy. Ɛn jäŋ nɛ cikɛ na dam for the point mi ca na da dam wä. Kä wuni Africa bä cikɛ na dam. Kɔ mi ca i̱ dam te mi la la car golo. Ca ni community ci dam bi yar bi jiɛk kɛ. Bi jiɛk kɛ. Bä tëkdiɛn ja bɛ bɛc. Kä tëk individual. Ji̱n puɔ̱ni ca yar tëk bi kä ruaad wä jɛ ram kɛɛl ɛmɔ. A jɛn kual a lat dee maar thar mɔ. Ko tëk bi ca wä yar jɛ ram mɔ. Ci Nueeri diaal te ci man yar tëk ram mɔ. Ma cam kɛ yuk kɔn ɔn te ca yuk kɔn cam ko mi ca mat. Ey, mi ca mat ji̱ kɛ da̱a̱r ɛ ji̱n yɛn jɛ mi cɛ wä te mi ci rɔ thɔr kä jɛ kä cɛ yuk cam ci dägäth. Tëë mi go̱o̱r Nueeri diaal. Tëë mi go̱o̱r community mɔ. Ɛ bi yɛn kulɛ bänä ji̱ tɛɛr kɛ Nueeri koc. Ŋu kɔŋ Nueeri mi jiäk thi̱n nä ri ɣän. Ŋu cuŋ Nueeri duɔr kɔk thi̱n nä mi ci tɔ luɔt. Kä däk bär. Kä kɛn bär mi ruac i̱ bär mɛ jiäkɛ. Kä däk ja̱a̱ŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ mɛ lat i̱ jiäkɛ. Mani kar kɛ nyin gɔw. Ɛŋa mi jiɛ rɔɔdɛ puɔ̱ny jiaal mi lar ɣöö ciɛ karɛ Kuoth ciec. Ɛŋa mi lar ɣöö ciɛ kar Nuɔ̱ri. Ba beri ciuŋ dɛ ciɛŋ dɛ Kuoth dɛ ciɛŋ. Ya ba lɛ ba wani jɔ ya ba mɔ bia liŋ. Jiath mi gɔaa Nuɔ̱ɔ̱r, jiath mi gɔaa Nuɔ̱ɔ̱r, jiath mi gɔaa. Jiath mi gɔaa dɔ̱ŋ kɔn ni jaa ti dee ba. Ni kɛ nyin gɔw mɛ ni kar kɛ nyin gɔw. Ji̱th kɛ nyin gɔw Nuɔ̱ɔ̱ri gɔw kɛ lɔŋ. La kui̱rɛ gɛk lo̱ny yɛ. Ɛŋa mi ciɛ rɔɔdɛ puɔ̱ny jiath mi lar ɣöö ciɛ karɛ Kuoth ciɛ jakä kua̱r. Kɔn kun ɛ prɔt kɛ ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ku ɣöö bi ruac ni kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ bi li̱w ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Thok Nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa lɔ̱ŋ. Ciöt mi cɔal Nuɔ̱ɔ̱ri ciöt mi gɔaa lɔ̱ŋ. Mɔ kualɛ ben yarɛ. Thank you, my uncle. Thank you, my uncle. Banɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱ mɔ kɛ bi tha̱a̱ŋ ni kä bikɛ wä kɛ ɣän bä rɔɔdɛ lɔ rialikä. Kä bä gaat kä la guic kɛ mi naan dee kɛn go̱r. Dee pek nɔnɔ. Dee jiök yɛn in kɔn la ji̱ wi̱i̱ni, ji̱ kɛbɛlɛni, ji̱ waradani. Go̱rɛ jɛ gaat kɔn ti cuɔ̱ŋ a kɛl kɛ. Cuɔ̱ŋ a kɛl kɛ bi nɛy kulɛ ben cuɔ̱ŋ kɛl kɛ yɛ. Kɛ thilɛ mi ci nɛy nyan kä thilɛ mi ci nyan. Cuɔ̱ŋdun kɛl kɛ bi wä nɛy nɛn bi nɛy kulɛ ŋa̱c yɛn kɛ yɛn serious ni kɛ tëkdun. Bi nɛy ben ŋa̱c thilɛ ram mi la jiök kɛ tëk ni gɔaaɛ, tëkdu ca yɛ jiök kɛ tëk ran gɔaaɛ. Tëkdu kɛ nhiam kɔn yɛ bani wä la ji̱n. Tëkdu kɛ nhiam kɔn yɛ bani wä la ji̱n. Ŋa̱c jɛ tëkdun bia bani wä di kɛ bär mi wä yɛn ɔ ŋa̱c bi yɛn gɔw. Amäni yɛn ji̱ da̱a̱ wec. Nɛmɛ cua jɛ guic i̱ duŋ ram kɛl. Ɛ duŋ kiɛ ŋa, duŋ kiɛ ŋa, ci nɛy bi lɛl ko̱ri nɛmɛ nɛ, ko̱ri nɛmɛ nɛ, cäŋ nɛ bi lat kɛ detail lat yɛn kɛ jɛ, ti liɛŋä kɛ kɛ jɛ. Cikɛ lɛt kä ti kɔn. A jɛn la dhal kɛ kɔn. Kɛn kan mɛn dhɔl wɛr yɛ kä Ethiopia mɛn mi ciɛ wal. Ɣöö yɛn wa guic i̱ bi ŋaŋ ni jɛ guic ci nɛy ti thi̱n, ci nɛy ti thi̱n. Ɛŋa kulɛ ti thi̱n ɔ kä mɛ nak yɛ ti nɛy diaal thi̱n. Kɛ kɛn nɛy diaal ti nak rɛy thurbiɛl, ɛŋa bi kulɛ ti raar thi̱n ɔ. Ŋa bi kulɛ te raar ɔ? Kä näk yɛn diaal rɛy thurbiɛl, ca yɛ näk yɛn diaal rɛy thurbiɛl. Ɛŋa ka̱n näk kɛ kɔn? Nɛmɛ nyakɛ rɔ kɛ nyuuth thi̱n, rial jiɛɛkä, nyakɛ jɛ car gɔaa. Car wun jɛ ba kulɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ yɛ. Thank you, man tian. Car wun kɛ jɛ ba kulɛ ben cuɔ̱ŋ kɛl kɛ yɛ, jɛn bi kulɛ a ri dhɔl. Otherwise, bi la car kɛ jɛ. Thank you, Uncle Malia. I hope you guys are doing well with the kid there. Ɛn bä cuŋ an guamɔnä bä video dä bä ja bä cuŋ an guamɔnä. Advice dä wek kä kɛn nɛy ti kɔn te kä Africa, especially ji̱ Gambɛla. Kɔ Gambɛla jɛn kula kili lɔ ɛn guamɔ te gan wer thi̱n bia wä ji̱ kɛn ma cä lat ɔ. Better kɔ bia cuŋ kɛl bia lat mɔ bia thuk kɛl. Mi wa wä ba̱ny yɛ cɛ bi gɔaa. A ca bɛny yɛ. Lat mɛ ŋuɔ̱t di̱t ɛ bär cikɛ ben kɛn diaal yɛn anɛn lat kɛn ji̱ Gambɛla. Kɛ wä cikɛ ben Gambɛla. Ben diɛn bi thuk yɛn. Bia thuk kɛ puɔ̱ny kɔn nɛy ni kɔn ci ji̱ bi kɛn a tɛɛr bikɛ yiëë kiɛn thuk. Kɔ duɔl a thuk ni yiëë nath. Thum ni yiëëdu kɛ nɛm bi mi gɔaa kulɛ jek. Yɛn nɛy ti ca jiök kuɛ kɛ kɛl yiëëkun banɛ yiëëkun ku ja̱th thok kɛ yio̱w. Tin go̱rkɛ kɛ kɔak ni̱i̱t tin kɔn la yumɛ ni̱i̱t kɛ go̱rkɛ. Tin go̱r wä diɛ lɛl kɛ kɛn tɔ̱ni. So yɛn diaal bia tekɛ mal, jɛn mal mɛ naan bä la̱r i̱ bä ba yɛ bä i̱ jiök bia dok kɛ mal. Wani jɛ. Gɔaa. Kä bia tekɛ Kirmith gɔaa. Aŋi. Merry Christmas in advance. Ɛn bä kɛ dee 29 kä pay wɛrɛ wä jɛn birthday dɛ bä bä ben raar kɛ jɛ bä. Birthday dɛ dee 29 lɛ naŋ lät. Mi thɔar cɛ pɛn kä Sunday, cɛ pɛn kä cäŋ Kuɔth kɛ ɣän da̱ŋ kuɛ kɛ cäŋ Kuɔth ni, cɛ pɛn kä Sunday ni. Ɛn walɛ cɛ pɛn kä Monday. This year cɛ pɛn kä Monday lɔ cɛ Sunday yɛ dan yɛ dap kɛ cɛ pɛn. Cɛ pɛn kä Monday kɛ this year. So ca ciɛk cäŋ yɛ dan ca wä jɛ cɛ pɛn kä Monday lɔ cɛ nyɔk jiɛn kɛ cäŋ Kuɔth. Ɣän da̱ŋ kuɛ kɛ cäŋ Kuɔth ɣän mi dan la cɔal kɛ nya juɔk ciɛ nɛr dä. Kɛn a cɔl nya Sunday. Gua̱a̱r dɔ̱ŋ kulɛ ben ɣɔw ti ŋuan ya kuɛn man a bikɛ ria̱r ya bi ca cɔl nya Sunday. Cɔal ɛ nyɔ. Ɛn da̱ŋ kuɛ kɛ Sunday kɛ thiaŋ dee 29 kɛ pay wärɔ. Lɔ bä tɛn tɛ kɛ pɛth ala mandɔ. Very soon mandɔ. Mɔŋ nɛ dira. Kɛ wä wä ni na kɛ wä. Bia tekɛ mal banɛ lɛ jek. Nakä yɛn diaal yɛn nɛ diaal a tɔ̱ nakä yɛn cua jɛ pɛn. Ta̱yɛ kɛ mal.